Hello, everyone. Good afternoon. Welcome to our 6th session of online talk series. Today's topic is how can we best engage young children using dialogic reading? My name is Shahid Karim. I'm a postdoctoral fellow at the Education University of Hong Kong. As you know, for our translation purposes, two of our colleagues from Cambodia will be helping us in our communication today. One is Mr. Sok Sokom, Chief of Planning and Research, Early Childhood Education Department, Ministry of Education, Youth and Sports, Cambodia. And our second translator and interpreter is Ms. Ning, ECE Coordinator, Faculty of Education, the Royal University of Phnom Penh, Cambodia. សួស្តីលោកស្រីទាំងអស់គ្នាហើយសូមស្វាគមន៍មកកាន់សិក្ខាសាលាតាមអនឡាញរៀបចំដោយសាកលវិទ្យាល័យហុងកុងហើយនេះគឺជាសិក្ខាសាលាទី6ហើយដែលសិក្ខាសាលានេះគឺជាសិក្ខាសាលាមានសារៈសំខាន់មួយដែរដែលផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងចំណងជើងតើយើងអាចលើកទឹកចិត្តឬក៏ទាញរកចំណាប់អារម្មណ៍របស់កុមារតូចបានដោយរបៀបណាទៅលើការអានពីដំបូងរបស់កុមារហើយថ្ងៃនេះដែរគឺមានលោកដុកទ័រសាហ៊ីតខារីមដែលគាត់ជានិស្សិតផ្នែកថ្នាក់បណ្ឌិតនៅក្នុងសាកលវិទ្យាល័យទីក្រុងហុងកុងហើយមានខ្ញុំជាអ្នកបកប្រែជួយក្នុងការធ្វើការទំនាក់ទំនងរវាងអ្នកធ្វើបទបង្ហាញហើយនឹងបកប្រែទៅជាភាសាខ្មែរខ្ញុំទទួលខុសត្រូវនៅក្នុង section ទី1ហើយនឹងកញ្ញាលៀងកិច្ចគាត់ជា program coordinator ខាងកុមារតូចនៅក្នុងសាកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញហើយគាត់នឹងទទួលខុសត្រូវនៅផ្នែកទី2បាទ Thank you, Sakom. You're welcome. Dear participants, what we are doing today or bringing these workshops and online series to you is under the project Cambodia Early Childhood Education Project. លោកស្រីទាំងអស់គ្នាការដែលធ្វើសិក្ខាសាលាជូនទៅដល់លោកស្រីនាពេលនេះគឺស្ថិតនៅក្រោមគម្រោងគាំទ្រការអប់រំកុមារតូចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលធ្វើការសហការគ្នារវាងសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទភ្នំពេញនិងសាកលវិទ្យាល័យហុងកុងបាទ The main purpose of all these workshops and workshop series and talks is to share the knowledge and experiences of our scholars and researchers with our Cambodian stakeholders. ហើយគោលបំណងដែលរៀបចំជាស៊េរីសិក្ខាសាលាជូនដល់លោកស្រីនៅពេលនេះគឺមានគោលបំណងដើម្បីចែករំលែកនៅចំណេះដឹងស្ដីអំពីការអប់រំកុមារតូចដែលអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅថ្នាក់បណ្ឌិតឬថ្នាក់ក្រោយបណ្ឌិតនៃសាកលវិទ្យាល័យហុងកុងបានរកឃើញដើម្បីជូនដល់លោកស្រីជាចំណេះដឹងហើយនឹងជាព័ត៌មានមួយចំនួនបាទ Well, let me introduce our today's speaker, Dr. Yang Ling. ថ្ងៃនេះគឺវាគ្មិនរបស់យើងគឺមានឈ្មោះថាគាត់ជាបណ្ឌិត Yang Ling បាទ Dr. Yang Ling is an assistant professor in the Department of Early Childhood Education, the Education University of Hong Kong. Dr. Yang Ling គឺគាត់ជាជំនួយការសាស្ត្រាចារ្យនៃនាយកដ្ឋានអប់រំកុមារតូចនៅក្នុងសាកលវិទ្យាល័យហុងកុង She earned her PhD from the Chinese University of Hong Kong and did her MA from the University of Bristol. លោកស្រីគាត់បានចប់បរិញ្ញាបត្រនៅសាកលវិទ្យាល័យហុងកុងហើយលោកស្រីបានទទួលថ្នាក់ Master នៅសាកលវិទ្យាល័យមួយខ្ញុំស្ដាប់អត់ទាន់បាទ Dr. Yang Ling's research interests include early language and literacy acquisition and development. ហើយ Dr. Yang Ling គឺធានបទ research របស់គាត់គឺផ្ដោតទៅលើការអានពីដំបូងរបស់កុមារ Chinese and English as a second language. ដែលផ្ដោតទៅលើភាសាចិនភាសាអង់គ្លេសបាទដែលជាភាសាទី2 Chinese and English as a first language. ហើយភាសាចិនហើយនិងភាសាអង់គ្លេសជាភាសាទី1ជាភាសាទី1បាទ
bilingualism, multilingualism, and multiculturalism. ដោយផ្ដោតទៅលើការអប់រំភាសាការអប់រំចម្រុះភាសាហើយនិងការអប់រំដោយរួមបញ្ចូលភាសាជាច្រើនបាទ Her research interests also include Chinese and English dyslexia, children's peer conflict. ហើយការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់គាត់គឺផ្ដោតទៅលើភាសាចិនដែលមានការលំបាកពីការសិក្សារៀនពីដំបូងនៅកម្រិតកុមារតូច Dr. Yang Ling has won several teaching and research awards and has published her research and scholarly work extensively in international journals. លោកស្រី Dr. Yang Ling ហ្នឹងគឺគាត់បានសរសេរនៅឬក៏បោះពុម្ពនៅអត្ថបទសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់គាត់ជាច្រើននៅក្នុង website ជាលក្ខណៈអន្តរជាតិផងដែរ Without further ado, please join me welcoming our today's speaker, Dr. Yang Ling. Dr. Yang Ling, the floor is yours. ចឹងកុំឲ្យចាំយូរគឺសូមអញ្ជើញស្វាគមន៍លោកស្រី Dr. Yang Ling ដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញដូចតទៅបាទ Hi, good afternoon, everyone. Good afternoon. Hi, Sok. Nice to see you again. Nice to see you again. Thank you for the generous introduction. សូមអរគុណច្រើនសម្រាប់ព័ត៌មានស្វាគមន៍ទូទៅបាទ And it's my honor to come here and to deliver a workshop after the course I have given with some of you here as well. ថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសេចក្តីបេតិកសោមនស្សខ្លាំងណាស់ដែលបានត្រឡប់មកធ្វើបទបង្ហាញសារជាថ្មីម្ដងទៀតបន្ទាប់ពីគាត់បានបញ្ចប់ថ្នាក់បង្រៀននៅថ្នាក់វិញ្ញាបនបត្រជាន់ខ្ពស់ហើយជាថ្ងៃល្អដែរដែលគាត់បានធ្វើការបទបង្ហាញទៅដល់លោកស្រីទាំងអស់គ្នានៅពេលនេះបាទ Before we start, at the beginning of the lecture, beginning of this workshop, I've kindly asked Dr. Sahi to invite everybody to bring a book with you. So I just want to have a quick check. How many of you have brought a children's book with you today? មុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមគឺគាត់ក៏បានសនំពរឲ្យលោកស្រីដែរដើម្បីបង្ហាញអំពីតើលោកស្រីមានចំនួនប្រមាណអ្នកដែលបានយកសភៅកុមារតូចឬក៏សភៅរឿងនិទានអីផ្សេងៗដែលជាប់មួយនឹងខ្លួនជាប់នៅពេលនេះបាទ Perhaps we can invite the participants to have a show of hands or just or turn on the camera to show us the book that you've got there. គាត់ចង់ស្នើសុំឲ្យលោកស្រីណាដែលមាននឹងសូមលើកដៃហើយបើសិនជាលោកស្រីមានជាប់នឹងខ្លួនតែម្ដងគឺសូមបើកកាមេរ៉ាដើម្បីបង្ហាញតែម្ដងបាទថាតើមានអ្នកណាដែលអាចយកសភៅរឿងឬក៏សភៅកុមារអីផ្សេងៗដែលនៅខ្លួនយើងបាទ Fantastic. Even though I can't read the script, but I could see some of you have very interesting book content. So hold on the book, and later on we'll have a section that we're going to discuss the book choice as well. អរគុណច្រើនសម្រាប់លោកស្រីដែលបាននាំយកសភៅមកប៉ុន្តែគាត់ទោះជាគាត់អានអត់ដាច់នៅខ្លឹមសារក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែយើងគាត់មើលឃើញថាសភៅទាំងអស់នេះគឺមានការចាប់អារម្មណ៍មែនតើហើយលោកស្រីអាចលើកវាឡើងលើមកហើយទីទៀតយើងនឹងយកសភៅហ្នឹងមកធ្វើជាការពិភាក្សាទៅលើខ្លឹមសារនីមួយៗបាទ Can I just take this opportunity to invite everybody to take a picture of your book, and if you can, send it through this chat section. So everybody in this group can see what are the books that everybody have found. បើសិនជាអាចលោកស្រីអាចថតសភៅនឹងទាំងអស់គ្នាបានទេដែលអ្នកនយោមកហ្នឹងហើយយើងអាច send មកចូលក្នុង chat box មកដើម្បីឲ្យគាត់នឹងបានមើលចំណងជើងហើយនឹងមើលពីការៈទេសរបស់សភៅនឹងផង Okay. So okay, let's
while you are doing the photo taking, so we're going to start. I'm going to start my slide and give everybody. It's ចឹង just លោកស្រីអាចធ្វើបដាហ្នឹងទៅហើយគាត់នឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើបទបង្ហាញបដាដែរបាទ All right. So can I just have a show of hands? How many of you have used the picture book in the classroom before? អញ្ចឹងគាត់សុំឲ្យលោកស្រីជួយលើកដៃតិចមកថាតើមានអ្នកគ្រូប្រមាណអ្នកដែលប្រើសៀវភៅរូបភាពដើម្បីបង្រៀននៅក្នុងថ្នាក់រៀននៅថ្នាក់មត្តេយ្យរបស់យើងបាទ I hope I'm not asking you to do too many things at the same time, taking photos, show of your hands. But I think this is like an advantage of using technology right now. Great. I see one hand's raised and a lovely light. I could see some of you are showing books there. Okay. ហើយជាគាត់មិនបញ្ជាលោកស្រីធ្វើរឿងច្រើនពេកទេដោយសារយើងថតសភៅផងដាក់ចូលនៅក្នុង chat box ផងអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងអាចជួយលើកដៃតិចទៅគាត់សំណួររបស់គាត់សួរថាតើមានលោកស្រីណាខ្លះដែលបានប្រើសភៅរូបភាពដើម្បីបង្ហាញកុមារនៅក្នុងថ្នាក់រៀនឬក៏ដើម្បីបង្រៀនកុមារនៅក្នុងថ្នាក់រៀនបាទសូមជួយលើកដៃផងបាទ All right, so I see two people raised a hand. I don't know how about the others. We have 70 people, so I can't go through ask everybody. It seems more people are showing hands now. What I want to ask, the next question I want to ask is, what is the most familiar story, English language story? What is it like a foreign story, okay? Children's foreign story that you know of? អញ្ចឹងគាត់សំណួរគាត់ចង់សួរមួយទៀតថាតើមានសភៅរឿងនិទានណាដែលគេថាវាចាប់អារម្មណ៍សម្រាប់លោកស្រីឬក៏សភៅដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រៃឈើអីដែលគាត់ដែលលោកស្រីធ្លាប់ធ្វើរឿងនិទានដល់កុមារអញ្ចឹងណាតើមានលោកស្រីណាអាចជួយឆ្លើយបានទេថាចំណងជើងឈ្មោះអីអញ្ចឹងណាបាទ Okay, so I just need one or two answer. If you know of any English speaking children's story name, please raise your hand and let me know. ហើយមួយទៀតគឺផ្ដោតទៅលើសភៅដែលមានជាភាសាអង់គ្លេសដែលសភៅរឿងនិទានជាភាសាអង់គ្លេសដែលលោកស្រីបានស្គាល់បានដឹងអញ្ចឹងណាលោកស្រីអាចជួយប្រាប់ផង Someone say Papa Pig Peppa Pig, yes. Okay, so that's a very English cartoon and the pig families. What else? មានចំណងជើងអីទៀតដែរទេបាទ How many of you heard the story Three Little Pigs? តើលោកស្រីទាំងអស់គ្នាមានអ្នកណាគេដឹងទេថាតើលោកស្រីដឹងអំពីរឿងកូនជ្រូកតូច3ដែរទេ And what about the very hungry caterpillar? ហើយមួយទៀតរឿងដង្កូវស្រែកឃ្លានបាទ Okay, so that sounds like I see two yes over there, and sounds like you have a bit of exposure to. There are certain story become international and classic. These are the classic children's stories. So we will look at some of those stories together today. Can you repeat again? Yes. So it sounds like those stories. Okay, I could see from the answer, from the feedback that some of you have heard those story names before. And I hope that you have read, some of you have read those stories to the children. Three caterpillars, oh no, the very hungry caterpillar and Three Little Pigs. There's some internationally classic children's stories that are available in different languages around the world. So I'm very glad that some of you know about that.
cô là cô tại sao ta sập hơi này là cô sụp quan vậy mình nó cứ tại tôi nâng pepper bịt nướng hưởng cô chụp nâng đi chiều hưởng nâng các bác viên mình bên tận nơi sụp mai dưới ngày bên nơi bảo hôm sập phía xa chỉ chờ chấn nó hay cònคือในครูสกอร์สภาเมืองเชิญให้ก่อนก็มีผิดสบายดีได้ในครูบ้านสกอร์สภาเมืองให้สภาเมืองไอแท้ชีสภาในหลับใบจังนั่นครู We all had a bit of experience of reading story to children, but how can we best engage young children during this story reading process? And that is something we're discussing today. គាត់ដឹងថាលោកស្រីទាំងអស់គ្នាមានបទពិសោធន៍ដែរក្នុងការនិទានរឿងសម្រាប់កុមារស្ដាប់ក៏ប៉ុន្តែនៅថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងលើកយកប្រធានបទមួយដើម្បីគេហៅថាឲ្យកុមារមានការចូលរួមឬក៏តាក់ទាញកុមារឲ្យមានការចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការនៃការរឿងនិទានក៏ដូចជាដំណើរការនៃការដែលអាចឲ្យកុមារហ្នឹងអាចពិភាក្សាឬលើរឿងនិទានអីផ្សេងៗអញ្ចឹងប្រធានបទនេះគឺយើងនឹងលើកយកមកពិភាក្សានៅថ្ងៃនេះបាទ Very often we get a children's book and we start reading from the cover to the second page, the third page, and till the end of the book. And then within the minute we can, or within the 2 minutes, we can finish the book. ចឹងប្រសិនបើយើងចាប់ដើមអានសៀវភៅគឺយើងបើកអានតាំងពីទំព័រដំបូងរហូតបកលក្ខសៀវភៅរហូតទៅដល់ទំព័រចុងក្រោយហើយមើលទៅក្នុងសៀវភៅទៀតយើងនឹងអាចចំណាយពេល2ទៅ3នាទីតែប៉ុណ្ណោះបាទ The question is that all we can do about book reading or shared book reading? ចឹងនេះគឺជាសំណួរដែលយើងត្រូវចោទសួរថាតើយើងត្រូវអានសៀវភៅរបៀបម៉េចដើម្បីឲ្យយើងអាចជួយចែករំលែកកិច្ចការហ្នឹងទៅកុមាររបស់យើងបាន Can we actually make use of one simple picture book and extend it to different activities and engage children's communication through this shared book reading? ចឹងជាបទពិសោធន៍គឺគាត់ចាប់ដើមអំពីការយកសៀវភៅដែលមានរូបភាពមួយយកមកអានហើយយើងនឹងពន្យាពេលឬក៏ពង្រីកនៅការចូលរួមរបស់កុមារទៅសកម្មភាពផ្សេងៗនៅពេលដែលយើងកំពុងតែអានសៀវភៅនោះបាទ So I want to introduce you dialogic reading. អញ្ចឹងគាត់សូមប្រើពាក្យថាជាកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអាន As the name suggests, dialogic means dialogue, a reading process that involves dialogue. អញ្ចឹងពាក្យថា dialogic ហ្នឹងបានន័យថាជាកិច្ចសន្ទនាដែលជាកិច្ចសន្ទនាដែលផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងការអានតែម្ដង And dialogic reading is about how we as adult, the adult can be teacher or parents, engage children in dialogues, in conversations, in communications throughout this book reading, storybook reading process. អញ្ចឹងការដែលធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងពេលអាននេះគឺក្នុងនាមជាមនុស្សធំដូចជាពុកម្ដាយក៏ដោយគ្រូបង្រៀនក៏ដោយគ្រូមត្តេយ្យក៏ដោយគឺយើងត្រូវចង់និយាយថាបង្កើននៅកិច្ចសន្ទនាបន្ថែមពីលើការអានសៀវភៅរបស់យើងដើម្បីតាក់ទាញឲ្យកុមារមានការចូលរួមដើម្បីធ្វើកិច្ចពិភាក្សាឬក៏កិច្ចសន្ទនាប្រាប់ព័ត៌មានអីផ្សេងៗអំពីសៀវភៅរឿងដែលយើងបង្ហាញគាត់នោះបាទ And we were trying to understand what is dialogic reading
and the key principle and benefit, and what are the components of dialogic reading? ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងព្យាយាមស្វែងយល់អំពីកិច្ចសន្ទនាក្នុងពេលអានហ្នឹងយើងនឹងស្វែងរកនៅនិយមន័យស្វែងរកនៅចំណុចគោលសំខាន់ហើយនឹងស្វែងរកនៅផលប្រយោជន៍នៃកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអានហើយក៏ដូចជាមើលអំពីសមាសធាតុផ្សេងៗនៅក្នុងសំណុំនៃកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអានផងដែរ And then we will have a bit of hands-on experience on the dialogical reading. I hope that goes well. Yeah. I hope to break you into groups, smaller groups, to discuss the books that you were holding. ចំណុចទី2គឺយើងនឹងផ្ដោតទៅលើការអនុវត្តនៅកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអានហើយគាត់នឹងប្រហែលជានឹងឲ្យលោកស្រីចាប់ផ្ដើមពិភាក្សាក្នុងការពិនិត្យមើលទៅលើតើដំណើរការនៃការធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងពេលអានរឿងនិទាននេះវាមានប្រយោជន៍វាមានស្អីខ្លះហើយគាត់នឹងប្របែកយើងជាក្រុមតូចដើម្បីធ្វើការពិភាក្សា And then in the second half, we will discuss how we can create a dialogical reading classroom and literacy enhanced environment and daily routine, and how also we can best engage parents. ចំណុចទី4គឺយើងនឹងផ្ដោតទៅលើរបៀបបង្កើតនៅកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអានហ្នឹងនៅក្នុងថ្នាក់រៀនហើយក៏យើងនឹងអាចតាក់ទាញនៅពុកម្ដាយដើម្បីស្វែងយល់ពីរឿងនេះហើយក៏អាចចាប់ផ្ដើមអនុវត្តរឿងនេះបន្តនៅផ្ទះផងដែរ Let's look at the definition of dialogic reading first. Dialogic reading is an interactive and engaging approach that emphasizes conversation, active participation, meaningful interaction between the reader and child in order to enhance their literacy skills and promote a lifelong love of reading. ចឹងនេះគឺជានិយមន័យនៃពាក្យថា dialogic reading ហ្នឹងមានន័យថាកិច្ចសន្ទនាដែលផ្ដោតទៅលើការអានហ្នឹងគឺវាជាការប្រស្រ័យតាក់ទងហើយនឹងការតាក់ទាញវិធីសាស្ត្រនៃការប្រស្រ័យតាក់ទងនឹងការតាក់ទាញកុមារនៅក្នុងការសន្ទនាដែលសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើការសន្ទនាភាពសកម្មហើយនឹងការចូលរួមហើយនឹងមានអត្ថន័យមែនទែនក្នុងការធ្វើការប្រស្រ័យតាក់ទងហ្នឹងរវាងអ្នកអានសភៅហ្នឹងជាមួយនឹងកុមារដើម្បីពង្រឹងនៅជំនាញអក្ខរកម្មរបស់គេហើយនឹងក៏លើកកម្ពស់នៅការចូលចិត្តអានពេញមួយជីវិតផងដែរ So first of all, I want to also next I want to actually emphasize a little bit why dialogical reading is so important for developing language and literacy skills. ចំណុចនេះគឺគាត់ចង់សង្កត់ធ្ងន់ថាហេតុអីបានជាការសន្ទនាក្នុងការអានហ្នឹងវាមានគេថាចំណុចសំខាន់ក្នុងការជួយក្នុងការឲ្យកុមារមានការអភិវឌ្ឍផ្នែកភាសា Okay. First of all, language. Language, we all know children's language development, it starts from once they were born. Actually, sometime before the children were born, in the mommy's belly, children already are perceiving speech from the mother and people around them. From the birth until around 1 or 2 years old, and children are actively receiving information around them before they can speak one word or two words.
ចឹងចំណុចទី1គឺផ្ដោតទៅលើការអភិវឌ្ឍផ្នែកភាសាលោកស្រីដឹងស្រាប់ហើយថាការអភិវឌ្ឍផ្នែកភាសាគឺវាមាននៅតាំងពីនៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយរបស់គាត់កុមារម្នាក់ៗមកម្លេះគឺកុមារអាចស្ដាប់សំឡេងការទំនាក់ទំនងពីមនុស្សធំហ្នឹងគឺតាមរយៈមនុស្សដទៃហ្នឹងគឺនិយាយមកម្ដាយរបស់គាត់អញ្ចឹងគាត់អាចស្ដាប់ឮហើយចំពោះបន្តមកទៀតគឺនៅពេលដែលគាត់ប្រសូតចេញមកនៅរហូតដល់2ឆ្នាំគឺការអភិវឌ្ឍផ្នែកភាសានេះវាលឿនខ្លាំងមែនតើដោយសារកុមារតូចនៅក្នុងកំឡុងពេលហ្នឹងគឺចាប់ដើមធ្វើការទំនាក់ទំនងឬក៏គាត់ចាប់ដើមដឹងពាក្យឬក៏ប្រយោគអីផ្សេងៗហ្នឹងគឺពីមនុស្សធំបាទ So dialogic reading really provides a lot of opportunities for children engage in the discussion. Sometimes it's negotiation, and help children to expand their vocabulary, increase their sentence structures, and enhance their overall language listening skills, speaking skills. ចឹងការដែលយើងធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអាននេះគឺវាជួយឲ្យកុមារមានការអភិវឌ្ឍលឿនមែនទែននៅផ្នែកគេហៅថាវាក្យស័ព្ទក៏ដូចជាពាក្យពេចន៍ផ្សេងៗហើយក៏អាចផ្ដោតទៅលើជំនាញសមត្ថភាពនៃការសម្គាល់អក្សរសម្គាល់ពាក្យផ្សេងៗផងដែរ The second advantage, the second influence is on vocabulary acquisition. And children are, through the dialogic reading, children will exposed to a wide range of words and concepts the adult have exposed to them. ចំណុចទី2គឺផ្ដោតទៅលើពាក្យពេចន៍មួយចំនួនដែលផ្ដោតទៅលើការទាញយកពាក្យពីការទំនាក់ទំនងឬក៏ការទាញយកពាក្យអំពីការសន្ទនានៅពេលដែលយើងធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអាន Just when the children are engaged in the conversation about the story and characters in the story and events that happened in the story, they learn new words in the context. And also that helps them to deepen their understanding of the meaning of the words and build a rich vocabulary repertoire. នៅពេលដែលយើងធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអានហ្នឹងកុមារគឺអាចស្វែងយល់អំពីហេតុការណ៍អំពីពាក្យអំពីរឿងរ៉ាវផ្សេងៗដែលនៅក្នុងរឿងនិទានហ្នឹងពួកគេនឹងអាចពង្រីកហើយនឹងស្វែងយល់នៅអត្ថន័យពិតប្រាកដច្បាស់លាស់មួយនៅក្នុងគេហៅថាទាញយកមកធ្វើជាជំនាញយកធ្វើការចងចាំរបស់គេបាទ The third part is the comprehension skills. And dialogic reading really encourages children to think critically. ចំណុចទី3គឺជំនាញនៃការយល់ដឹងនៅពេលដែលយើងធ្វើការសន្ទនាក្នុងការអានហ្នឹងគឺកុមារហ្នឹងគឺនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើការគិតយ៉ាងស៊ីជម្រៅអញ្ចឹងក៏វាបង្កើននៅការគិតស៊ីជម្រៅទៅលើព័ត៌មានដែលគេបានអានបានឮពីក្នុងសៀវភៅហ្នឹងគឺគេនឹងអាចស្វែងយល់បានស៊ីជម្រៅជាងមុនបាទ So dialogical reading really encourages children to think critically and make connection between the context and their own experience. ហើយការធ្វើការសន្ទនាតាមរយៈការអានហ្នឹងគឺវាអាចធ្វើឲ្យកុមារហ្នឹងស្វែងយល់នៅបរិបទហើយក៏អាចស្វែងយល់បរិបទអំពីរឿងនិទានហ្នឹងហើយក៏ផ្សារភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវនៅជីវិតពិតរបស់គេប្រចាំថ្ងៃផងដែរ Also through this questioning, through this discussion, and children will also develop their comprehension skill, which is so important for their later on reading in their reading process.
ឆ្លងតាមរយៈការសន្ទនាហ្នឹងគឺមានការសួរសំណួរការឆ្លើយតបមួយចំនួនហើយនឹងការស្វែងយល់នៅបរិបទនៃរឿងនិទានហ្នឹងពួកគេហ្នឹងអាចស្វែងយល់កាន់តែស៊ីជម្រៅមែនទែនហើយក៏អាចអភិវឌ្ឍនៅជំនាញស្វែងយល់ហ្នឹងបន្ថែមទៀតនៅក្នុងដំណើរការនៃការអានរបស់ពួកគេ And they learn how to make a prediction what will happen next. And they learn how to infer meaning. What does this mean? What does certain character says mean? And then they also learn how to analyze the story elements. ហើយពួកគេក៏អាចហៅថាបានស្វែងយល់អំពីអត្ថន័យហើយក៏អាចស្វែងយល់នៅហៅថាការវិភាគនៅរឿងនិទានមួយច្បាស់លាស់ហើយចំណុចមួយទៀតគឺគេអាចទាយទុកមុនដឹងមុនថារៀនទាយទុកមុនថាតើហេតុការណ៍អីនឹងកើតនៅស្ថានភាពបន្តបន្ទាប់ And they also have active engagement. What does active engagement mean is that they become actively listening and not just passively receiving what the teacher is saying. ចំណុចទី4គឺផ្ដោតទៅលើហៅថាការតាក់ទាញមួយយ៉ាងសកម្មព្រោះនៅពេលដែលគេអង្គុយស្ដាប់អ្នកអានរឿងនិទានទៅគឺគេអត់នៅស្ងៀមចាំទៅទទួលព័ត៌មានទេគឺគេចាប់ដើមធ្វើសកម្មភាពឆ្លងឆ្លើយគ្នានៅពេលដែលអាននឹងម្ដងអញ្ចឹងគេឲ្យឈ្មោះថាជាសកម្មភាពតាក់ទាញមួយយ៉ាងសកម្មបាទ And more importantly, they also learn how to express their thoughts, ideas, opinions through this active engagement. ចំណុចមួយទៀតគឺគេអាចកុមារអាចនឹងបញ្ចេញនៅមតិយោបល់បញ្ចេញនៅការគិតរបស់គេក្នុងកំឡុងពេលកិច្ចសន្ទនានោះផងដែរ And the fifth benefit of dialogic reading is the critical thinking and problem solving. ផលប្រយោជន៍ទី5គឺផ្ដោតទៅលើការបង្កើននៅជំនាញនៃការគិតជាក់លាក់មួយហើយនឹងផ្ដល់នៅជំនាញបន្ថែមទៀតផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងជំនាញដោះស្រាយបញ្ហា Depends on the story that you are choosing, and some of the storybook will pose a new scenario, a new problem that could engage children to have extensive discussion and help them to think outside the existing story box. ចឹងសភៅរឿងមួយចំនួនគឺមានការសង់បន្តឬក៏ពង្រីកនៅបញ្ហាបន្តដើម្បីឲ្យកុមារហ្នឹងអាចស្វែងយល់ហើយនឹងគិតនៅស៊ីជម្រៅហើយគឺពួកគេហ្នឹងនឹងមានជំនាញបន្ថែមគឺការគិតអំពីអ្វីដែលក្នុងនៅក្រៅសភៅហ្នឹងបាទប៉ុន្តែអត់គិតតែនៅក្នុងសាច់រឿងទេយើងអាចគិតចារណាបន្ថែមពីក្នុងសាច់រឿងបាទ Another benefit is the social emotional development. Dialogic reading really gives a chance for children to have social interaction with the other children, with the teacher, and sometimes also try to understand the social emotional state of the character in the book. ចំណុចទី6គឺជាផលប្រយោជន៍ទី6ហ្នឹងគឺផ្ដោតទៅលើការអភិវឌ្ឍផ្នែកសង្គមនិងអារម្មណ៍ផងដែរសម្រាប់កុមារដោយសារនៅពេលដែលកំឡុងពេលដែលធ្វើ dialogue reading ហ្នឹងគឺយើងអាចមានទំនាក់ទំនងល្អរវាងកុមារនិងគ្រូកុមារនិងកុមារគ្នាឯងដែលអាចជួយឲ្យគេហ្នឹងហៅថាអភិវឌ្ឍនៅជំនាញនេះនឹងបានយ៉ាងល្អ And through this dialogical reading process, and children also learn to take turn to speak and also express themselves effectively. And also they learn how to understand the feelings. And so we call that empathy of the characters and also understand the experience of the character within the book. ផ្អែកទៅតាមការធ្វើdialogue reading នេះគឺកុមារគឺគេអាចបញ្ចេញនៅមតិឬក៏សម្ដែងនៅអារម្មណ៍របស់គេហ្នឹងបានយ៉ាងល្អប្រសើរដែលផ្ដោតទៅលើការៈតែបានន័យថាអាកប្បកិរិយា
នៃតួមួយចំនួនឬក៏ផ្អែកទៅលើសាច់រឿងដែលគេអាចធ្វើការបញ្ចេញនៅអារម្មណ៍បញ្ចេញនៅមតិឬក៏អាចនិយាយចេញមកក្រៅបានយ៉ាងល្អនៅអារម្មណ៍របស់ពួកគេដែលផ្ដោតទៅលើតួអង្គណាសាច់រឿងណាមួយបាទ The final benefit, but not least, not the last one, is the dialogical reading is not just limited to the classroom. This can be extended to home. Parents and caregivers, parents or grandparents, can also be engaged in dialogical reading with the children. ផលប្រយោជន៍ទី6គឺវាមិនជាផលប្រយោជន៍ចុងក្រោយប៉ុន្តែយើងលើកជាលក្ខណៈចុងក្រោយគឺការអានការធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងការអាននេះគឺវាមិនមែនធ្វើតែនៅក្នុងពេលនៅក្នុងសាលាទេគឺយើងអាចពង្រីកទៅដល់ផ្ទះផងដែរតែមានឪពុកម្ដាយគាត់អាចចូលរួមកិច្ចការងារហ្នឹងឬក៏ជីដូនជីតាហើយនិងអ្នកថែទាំកុមារហ្នឹងគឺអាចប្រើវិធីសាស្ត្រហ្នឹងបន្ថែមដើម្បីពង្រីកនៅសកម្មភាពនេះបន្ថែមបាទនៅផ្ទះ Okay, earlier I saw there was a question. Can we have one? Anybody has any question on the importance of dialogical reading? ចឹងមកដល់ចំណុចទាំង7មកដល់ចំណុចនេះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងផលប្រយោជន៍នៃការសន្ទនានៅពេលអានហ្នឹងតើយើងមានសំណួរអីដែរទេបាទ Okay, if not, I would just move on. Please raise your hand again if you have questions. បើសិនជាមិនមានទេគឺយើងនឹងបន្តទៅទៀតហើយបើសិនជាលោកស្រីមានលោកស្រីអាចលើកដៃបានបាទដើម្បីសួរបាទ Okay. So the next part that I want to talk about is what are the key principles of understanding dialogical reading? ចឹងបន្តមកទៅនេះគឺជាចំណុចគោលមួយចំនួនដែលយើងអាចស្វែងយល់អំពីកិច្ចសន្ទនានៅពេលអាននៅកម្រិតមត្តេយ្យយើងណាបាទ Okay, there are 7 key principles that I want to emphasize. The first one is interactive dialogue. មានចំនួន7សម្រាប់ថាគោលគំនិតកលឹះនៅក្នុងការស្វែងយល់អំពីកិច្ចសន្ទនានេះចំណុចទី1គឺផ្ដោតទៅលើការធ្វើការប្រស្រ័យតាក់ទងក្នុងកិច្ចសន្ទនា And this, when it is called interactive, means the conversation needs to take place between the adult and the child, rather than one-sided reading experience, rather than just the adult reading through the book or by the adult self. Because young kids at that, especially as young as 2 or 3 years old, they cannot read through the text. So this dialogue, this interaction is the key. ចឹងការធ្វើការប្រស្រ័យតាក់ទងក្នុងកិច្ចសន្ទនានេះគឺគាត់បានបញ្ជាក់ដែរថាវាមិនមែនជាកិច្ចសន្ទនាឬក៏ការអានសភៅតែមួយជាហៀងគឺត្រូវមានការឆ្លោះចង់និយាយថាការចែកវេនគ្នានិយាយម្ដងម្នាក់រវាងអ្នកអានហើយនិងកុមារមានន័យថាគឺយើងអាចអានសុទ្ធតែម្នាក់ឯងឬឲ្យកុមារនិយាយសុទ្ធតែម្នាក់ឯងទេអញ្ចឹងបានន័យថាជាការចែកពេលគ្នាឬក៏ចែកវេនគ្នាដើម្បីសួរម្នាក់ម្ដងហើយនឹងអានចុះអានឡើងហ្នឹងគឺយើងត្រូវមានការចូលរួមពីភាគីកុមារនិងភាគីអ្នកអានហ្នឹងឲ្យបានសកម្មបាទ Second principle is this is a child-led engagement, meaning the child, we need to recognize the child is an active participant in the reading process. So we cannot just read through or keep asking questions without observing or understanding what actually what the child's interest is and what are the children's response are, what questions the children actually have.
ចឹងចំណុចទី2គឺផ្ដោតទៅលើកុមារគឺជាអ្នកដឹកនាំភាពតាក់ទាញនេះដោយសារនៅក្នុងកំឡុងពេលនេះគឺកុមារត្រូវការសួរសំណួរត្រូវការមានចំណាប់អារម្មណ៍ទៅលើខ្លឹមសារអីអញ្ចឹងយើងត្រូវមានការឆ្លើយតបទៅកុមារនេះគឺគ្រប់ចំណុចតម្រង់នៅពេលដែលគេសួរនៅពេលដែលគេឆ្ងល់នៅពេលដែលគេមិនយល់នៅខ្លឹមសារណាមួយអញ្ចឹងគឺត្រូវមានគេថាការចាប់ផ្ដើមចេញពីកុមារបាទ So the children's contribution and ideas are the key, and they need to be highly valued and respected, and they need the adult to provide them with a sense of engagement, inviting them to take part and make them feel safe to speak, to question, and to make a comment. ចឹងចំណុចនេះដែរគឺផ្ដោតទៅលើកុមារគឺគេត្រូវការគេហៅថានៅពេលដែលគេស្វែងយល់អីហ្នឹងគឺត្រូវមានគេត្រូវដឹងឲ្យច្បាស់លាស់នៅតម្លៃនៃព័ត៌មានរបស់គេហ្នឹងគឺគេចង់និយាយថាយើងត្រូវដឹងអំពីតម្លៃនៃការចូលរួមរបស់កុមារហ្នឹងវានេះប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងក្នុងនាមជាមនុស្សធំហ្នឹងគឺយើងត្រូវគេហៅថាផ្ដល់នៅអត្ថិភាពហើយត្រូវឆ្លើយនៅសំណួររបស់កុមារហ្នឹងឲ្យបានសពគ្រប់ផងដែរបាទ The next third principle is scaffolding and support. The adult need to provide, so we know scaffolding is like we're building the house. We have the framework out there. So we need to facilitate the children's understanding. And so we need to use sometimes using prompts and modeling effective reading behavior. ចំណុចទី3គឺផ្ដោតទៅលើការគេហៅថាឆ្អឹងនៃការគ្រប់គ្រងដល់សកម្មភាពរបស់កុមារហើយយើងក៏ត្រូវការហៅថាដូចយើងសង់ផ្ទះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងសង់ផ្ទះវាត្រូវមានគ្រោងឆ្អឹងដើម្បីសង់ហើយនៅពេលដែលនៅជាមួយកុមារក៏ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើសំណួរដើម្បីសួរកុមារវិញព្រោះពេលខ្លះគេនៅស្ងៀមឬក៏អីចឹងយើងក៏ត្រូវប្រើសំណួរគឺក៏ប្រើនៅហៅថាការគ្រប់គ្រងឲ្យដើម្បីកុំឲ្យកុមារហ្នឹងគាត់នៅស្ងៀមដែរបាទ We can also provide feedbacks and expand children's answers and also introduce new vocabulary and new concept that connected with the story that we are reading together with the children. ហើយបន្តមកទៀតគឺយើងត្រូវប្រើគេហៅថាពង្រីកនៅចំណេះដឹងរបស់គេដែលអាចផ្ដើមចេញនៅការប្រើជញ្ជាក់ឬក៏ប្រើពាក្យណាដែលច្បាស់លាស់ឬក៏ប្រើពាក្យថ្មីនៅពេលដែលអានទៅចំពាក្យថ្មីអីចឹងគឺយើងត្រូវបញ្ចូលពាក្យហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់ដើម្បីពង្រីកនៅចំណេះដឹងរបស់គេផងដែរ And the next one is we need to use the open-ended questions are the key to expand to engage children in the discussion. ទី4គឺយើងនៅពេលដែលនៅក្នុងការអានរឿងទានហ្នឹងក៏យើងត្រូវប្រើនៅសំណួរបើកសំណួរបិទដើម្បីទាញចំណាប់អារម្មណ៍របស់កុមារនៅក្នុងការអានផងដែរ And very one simple examples about close questions is yes or no question. We very often to ask the children, is this a dinosaur? Yes. Do you like it? Yes. Or would you like to have a look? No. So this kind of answer, a question answer is called closed up questions. គាត់លើកឧទាហរណ៍សំណួរដូចជាសំណួរបិទឧទាហរណ៍ថាតើនេះគឺជាសភៅ dinosaur មែនទេតើអ្នកឯងចូលចិត្តវាអត់អញ្ចឹងគេសេតែ yes yes រហូតអញ្ចឹងនេះហើយគឺជាសំណួរដែលអាចភ្ញោចឲ្យកុមារហ្នឹងមានចំណាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការអានសភៅបន្តបាទ Open-ended question usually engage children to think about their answer rather than give a quick response. So questions like, what do you think this is? How do you feel about what this is? And
what color is it? And the kind of question that opens up the children's thinking instead of children just giving you yes or no answers. ចឹងអាសំណួរមុនហ្នឹងគឺជាសំណួរបិទទេប៉ុន្តែបើសំណួរបើកមិញនេះគឺយើងត្រូវសួរកុមារជារបៀបចេះឧទាហរណ៍ថាតើសភៅនេះមានពណ៌អីខ្លះហើយសភៅហ្នឹងមានរូបភាពអីខ្លះអញ្ចឹងវាជាសំណួរមួយដែលធ្វើឲ្យកុមារបន្ថែមការគិតរបស់គេទៅលើសំណួរហ្នឹងដោយមិនធម្មតាសំណួរមុនដែលប្រៀបធៀបមួយខាងមុនសំណួរមុនហ្នឹងគឺគេឆ្លើយតា yes or no តែប៉ុណ្ណឹងបាទហើយទេតែសំណួរ open នេះគឺវាផ្ដោតទៅលើឲ្យកុមារហ្នឹងបន្ថែមនៅការគិតនៅក្នុងរកចម្លើយស្វែងរកចម្លើយបន្ថែមបាទ The fifth principle is active listening. What does active listening means is that as adult, we need to demonstrate how attentive we are, how responsive listening to our children. Sometimes children may take their time to respond. Sometimes their answer doesn't make quite sense. And if we quickly jump into yes, no, or didn't give them enough time, and very often children will feel closed up and shy away from expanding their answer. So they need a lot of encouragement and also our support for their ideas. ចំណុចទី5គឺផ្ដោតទៅលើការស្ដាប់យ៉ាងសកម្មបានន័យថានៅពេលហ្នឹងគឺអ្នកអានហ្នឹងគឺត្រូវស្ដាប់កុមារវិញនៅពេលដែលគេចាប់ផ្ដើមឮឬសូររឿងនិទានហ្នឹងគឺអាចឆ្ងល់ហើយអញ្ចឹងគេចាប់ផ្ដើមសួរនៅសំណួរហើយគេចាប់ផ្ដើមចរចាឬក៏ចាប់ផ្ដើមគេថាធ្វើឲ្យយើងសួរសំណួរយើងអញ្ចឹងនៅពេលនោះគឺមនុស្សធំហ្នឹងគឺត្រូវតែឆ្លើយតបនៅកុមារហ្នឹងគ្រប់ចំណុចតែម្ដងបើសិនជាមិនឆ្លើយតបនៅគ្រប់ចំណុចទេវាធ្វើឲ្យកុមារហ្នឹងវាបាត់គេហៅថាចំណងក្នុងការតាមដានរឿងនិទានហ្នឹងអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យគេហ្នឹងអាចនៅស្ងៀមឬក៏យ៉ាងណាអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងកុមារគឺត្រូវការរកវិធីតាក់ទាញឲ្យក្នុងឲ្យគេមានចូលរួមក្នុងការអានហ្នឹងគឺវាច្រើនប្រភេទណាស់បាទ And the sixth principle is children need reinforcement, positive reinforcement and positive feedback. And it's not easy for children to open up sometimes, and they need with the encouragement, with a positive reinforcement that would only encourage them to speak a bit more and to provide more feedback. ហើយចំណុចទី6គឺផ្ដោតទៅលើនៅពេលដែលគេបានស្ដាប់រឿងនិទានហើយយើងត្រូវការពង្រឹងនៅចំណេះដឹងឬក៏ពង្រឹងនៅគេថាការឆ្លើយតបវិញនៅអនុសាសន៍របៀបឬក៏ឆ្លើយតបរបៀបវិជ្ជមានទៅលើការសួរសំណួររបស់គេឬក៏ការឆ្ងល់របស់គេហ្នឹងគឺយើងត្រូវឆ្លើយតបរបៀបជាវិជ្ជមានផងដែរ So that requires the adult reader to acknowledge and to say, oh, well done. And that was a very good effort you're making, even though the children's answer may not be quite what the story is about. So we need to acknowledge children's effort and also provide the praise for their contribution and highlight their strengths rather than point it out what they did wrong. អញ្ចឹងនៅពេលដែលគេធ្វើបានល្អគឺយើងត្រូវលើកសរសើរគេថាធ្វើបានល្អអញ្ចឹងទៅបើមិនអញ្ចឹងទេនៅពេលដែលគេឆ្លើយសំណួរឬក៏ធ្វើសកម្មភាពជាមួយយើងអីបានល្អហើយយើងអត់មានសរសើរអីលើកទឹកចិត្តគេអញ្ចឹងគេអត់ដឹងថាកន្លែងហ្នឹងគេធ្វើបានល្អទេហើយបើសិនជាគេធ្វើកន្លែងណាមិនបានល្អក៏យើងត្រូវឆ្លើយតបពួកគេយ៉ាងឲ្យមានភាពវិជ្ជមានផងដែរយើងត្រូវរកពាក្យឃ្លាណាដើម្បីកែតម្រូវគេឬក៏ដើម្បីពង្រឹងនៅចំណេះដឹងគេបាទ So the last principle but not the least is be flexible and adapt
to children's language ability, their age range, and also their interests as well. ចំណុចទី7គឺផ្ដោតទៅលើការភាពបត់បែនហើយនិងភាពទទួលយកនៅការប្រើប្រាស់ភាសារបស់កុមារក៏ដូចជាសមត្ថភាពនៃការប្រើប្រាស់ភាសារបស់គេឲ្យបានល្អប្រសើរផងដែរ Okay, so now I'm going to show you an example of what dialogical reading is like in English-speaking context. And so that gives everybody a visual sense what the dialogical reading is about. ចឹងគាត់នឹងចាក់វីដេអូឲ្យលោកស្រីមើលអំពីការអាននៅកិច្ចសន្ទនានៃការក្នុងការអានជាភាសាអង់គ្លេសមួយលោកស្រីនឹងអាចស្វែងយល់បន្ថែមបាទនៅក្នុងអត្ថន័យនៃ dialogue reading បាទ Okay, I just got a very good question in from Thong Chat. For active listening, how long should we keep for the children to respond while we are reading with them? Very good question. ចឹងមានសំណួរមួយអំពីលោកស្រីថោងចាស់សូដាសម្រាប់ការអានជាសកម្មហ្នឹងតើយើងអាចប្រើពេលប្រមាណដើម្បីឲ្យកុមារហ្នឹងឆ្លើយតបមកយើងវិញឬក៏យើងត្រូវប្រើពេលប្រមាណដែរសម្រាប់ឲ្យកុមារហ្នឹងមានការឆ្លើយតបនៅពេលយើងអានទៅយើងអានទៅគឺយើងត្រូវមានចន្លោះពេលដែរដើម្បីឲ្យគាត់អាចឆ្លើយតបអញ្ចឹងជាសំណួរល្អគាត់អាចធ្វើការឆ្លើយតបវិញបាន So to answer this question, I would like to invite you to go back to the principle 7. In this case, in any case, actually, for active listening, we need to stay flexible and adapt to the children. It very much depends on the group of children that you are interacting with. Similar things is like when we are adult, when we're talking with different people, we engage with them with different lens. So as adult reader in this sense, you want to understand what message the children try to deliver, but also be mindful about what other children are also doing. So and also manage and keep that pace so everybody was on the same page for the book. ហេចឹងមុននឹងឆ្លើយសំណួរហ្នឹងគឺគាត់សូមឲ្យលោកស្រីអាចមើលទៅចំណុចទី7នៅក្នុង key principle នេះវិញគឺយើងអាចមានភាពបត់បែនហើយនឹងអាចនឹងគេថាមើលអំពីសមត្ថភាពកុមារឬក៏ហើយក៏អាចមើលអំពីខ្លឹមសារដែលយើងបានបញ្ជូនទៅឲ្យកុមារហ្នឹងវាមានរយៈពេលតែប៉ុណ្ណាវាវែងឬក៏ខ្លីគឺយើងត្រូវមានភាពបត់បែនដើម្បីយើងអាចអានដល់រហូតឬក៏ឲ្យកុមារស្ដាប់ដល់រហូតអញ្ចឹងវាត្រូវការមើលពីសមត្ថភាពកុមារក្នុងការចងចាំឬក៏សមត្ថភាពកុមារក្នុងការចាប់បាននៅយើងអាចសង្កេតមើលសកម្មភាពនៅពេលដែលយើងអានពេលខ្លះយើងអានពេកអញ្ចឹងកុមារធ្វើអីផ្សេងអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រមូលអារម្មណ៍កុមារនឹងគ្រប់ពេលដើម្បីឲ្យគេចូលមកក្នុងសំណុំនៅឬក៏សកម្មភាពកិច្ចពិភាក្សាសន្ទនាក្នុងការអានរបស់យើងហ្នឹងជាឲ្យជាប់ជាប្រចាំតែម្ដងបាទ Okay, excellent questions. Please, if you have any question, write it in the chat box and I will look at them and answer them straight away, okay? And then I won't pause and wait for anyone to come up with questions. I will just move on. And now I'm going to show you the video, an example of how dialogical reading is carried out. ចឹងបើលោកស្រីមានសំណួរគឺសូមបន្តសួរទៅហើយយើងនឹងរងចាំសំណួររបស់លោកស្រីហើយយើងបន្តចាក់នៅវីដេអូអំពីឧទាហរណ៍នៃការធ្វើកិច្ចសន្ទនាក្នុងពេលអាននៅក្នុងរបៀបជាភាសាអង់គ្លេសនេះបាទ Okay,
Very good. So we got another question coming. Okay, let me answer this question before we start. How long is the appropriate length for reading with children? Very good question. Sok Sok? មានសំណួរមួយទៀតពីបុនដាណាគាត់សួរថារយៈពេលប្រមាណដែលវាសមស្របសម្រាប់ការធ្វើការអានជាមួយនឹងកុមារបាទ So that again depends on the age of the children. Young children typically can sit there for a very much shorter period of time, like 5 to 15 minutes. It also depends on the book of the book you are choosing. And if the book is interesting enough, you would be very surprised. Young children as young as 3 years old, they can be sitting there for half an hour. So it's very much depends on the age of the children and also the book choice you have. And obviously for older children, they are able to sit there for a longer time and have longer comments. Their verbal ability is stronger. They're able to carry out more extended conversation. ជាងសំណួរនេះគឺគាត់ឆ្លើយវិញថាវាអាស្រ័យទៅលើកម្រិតអាយុនៃកុមារប្រសិនបើយើងគិតថារើសសភៅណាវាមិននេះទេគឺអាចពី10ទៅ15នាទីគឺការផ្ចង់អារម្មណ៍របស់កុមារហ្នឹងវានេះហើយប្រសិនជាកុមារប្រហែលជា3ឆ្នាំទៅ4ឆ្នាំហ្នឹងប្រសិនជាកុមារដែលមានអាយុកាន់តែខ្ពស់អញ្ចឹងការផ្ចង់អារម្មណ៍ស្ដាប់រឿងនិទានហ្នឹងវាកាន់តែច្រើនដែរក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងរើសយកសភៅរឿងណាដែលមានការចាប់អារម្មណ៍សម្រាប់កុមារ3ឆ្នាំ4ឆ្នាំហ្នឹងបើសិនជាគេចាប់អារម្មណ៍នៅសភៅរឿងណាមួយអញ្ចឹងគេចង់ស្ដាប់ឬក៏អីអញ្ចឹងវាអាចមានពេលកុមារហ្នឹងអាចអង្គុយជាមួយយើងបានដល់កន្លះម៉ោងបាទ So just to give a rough estimation in terms of time, I would say for younger children, you can planning around 15 minutes to 20 minutes maximum. For older children, you can plan up to half an hour, and sometimes it depends on the children's interests, and then you can extend a bit further. So, គាត់ឲ្យឧទាហរណ៍ដែរបើសិនបើជាកុមារនៅវ័យតូចទេ3ឆ្នាំ4ឆ្នាំទេយើងអាចក្រងអានសភៅជាមួយកុមារហ្នឹងពី15ទៅ20នាទីទៅហើយបើសិនជាកុមាររឿងធំទេយើងអាចក្រងពេលកន្លះម៉ោងទៅហើយបើសិនជាយើងមានសភៅណាដែលចាប់អារម្មណ៍នេះយើងអាចបន្ថែមម៉ោងពីលើនឹងទៀតក៏បានដែរអត់អីទេបាទអាហ្នឹងវាអាស្រ័យយើងទៅលើកម្រិតអាយុហើយនឹងអាស្រ័យទៅលើខ្លឹមសារឬក៏សភៅរឿងដែលគេចូលចិត្តបាទ Okay. But of course, stay flexible and see what the children are like. And every books are different, and every group of children are different as well. អញ្ចឹងបន្ថែមពីនេះទៀតគឺសូមឲ្យយើងរក្សាភាពបត់បែនដោយសារក្រុមកុមារនឹងវាអាចមានភាពខុសគ្នាដែរហើយមានលក្ខណៈខុសគ្នាដែរហើយក៏សភៅរឿងក៏អាចមានលក្ខណៈខុសគ្នាដែរបាទ Okay, perhaps I will just show the video and then I will go back to the video to explain certain segment. Okay, let's do that. ចាក់វីដេអូហើយគាត់នឹងបកមកវិញដើម្បីបញ្យល់នៅខ្លឹមសារមួយចំនួននៅក្នុងវីដេអូដែរបាទ So please pay attention to how the teacher was holding the book and her nonverbal communication as well as her verbal communication. Okay, so this is an advantage of looking at the video. You can see how the teacher is communicating with the kids, not just through words, but through her whole body language and facial expression. ចឹងនៅពេលដែលលោកស្រីមើលវីដេអូគឺសូមឲ្យលោកស្រីអង្កេតអំពីរបៀបកាន់សភៅរបស់អ្នកគ្រូហើយនឹងការប្រើពាក្យរបស់អ្នកគ្រូផងដែរព្រោះវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងការ
វិធីសាស្ត្រក្នុងការធ្វើរឿងនិទានហើយក៏ជាវិធីសាស្ត្រមួយដែលអាចធ្វើឲ្យកុមារមានការតាក់ទាញទៅលើចំណាប់អារម្មណ៍ខ្លឹមសារនៃការអានសៀវភៅនេះផងដែរបាទ Okay, let's have a look. A goose, a cat, and so the reading, the teacher reads the story all through, maybe stopping once, but really we want children to hear the story, its fluidity from the beginning to the end. Yesterday, we read the story about the little red hen that works very hard. Who are her friends? Do you remember who her friends are? The dog. So we have the dog. Who else? The cat. And The goose. the goose. Those are all her friends. On day 2, the children have previously heard the story. So the teacher can release some of that information, get them more engaged. Initially, having them recall some of the characters, what was the problem that occurred in the story. Do they help her? No. What do they do? Sleepy. So the dog sleeps. What does the cat do? Brushing hair. That's right. She brushes her hair. And who remembers what the goose does? Talking on. Yeah, she likes to chat, chat, chat. So today we are going to retell the story and then highlighting still the same vocabulary that was introduced on day 1, but making it more meaningful, more comprehensible, perhaps bringing in some photographs, some realia. In this case, I brought in an apron. I brought in some flour for the children to see how it is that those grains of wheat, what happened when they went to the mill and the miller turned those grains into flour. So things that are tangible that children see, that they can get their hands on, helps to deepen that comprehension around the vocabulary and the storyline. She got home. She asked her friends, who will plant these grains of wheat? And what did the goose say? Mommy. Not I, said the goose. So the vocabulary development also increases throughout the different days. So initially the teacher is just basically giving a kid-friendly definition. But on day 2, especially around the word sprout, using those gestures, using the total physical response where children are being asked to plant a seed, to water it, to pat it. So I'm going to move some of the dirt. I'm going to pretend to move the dirt around and I'm going to plant my little seed. Can you show me how you're planting your seed, Angel? Oh, you're moving the dirt around. Now take that little seed and plant it in the ground and maybe pat it a little bit. Perfect. When the grains of wheat began to sprout, that means they began to grow. So show me how your little seed starts to grow. It starts to grow. Very good. I have a picture here that shows how the seed was planted, and little by little, it needs sunlight, water, dirt, and air in order to grow. And you can see how it becomes a sprout. See that with me? Sprout. Sprout. Perfect. All of that helps children make that language, that vocabulary comprehensible to them, because sprout is not typically a word most 3 or 4-year-olds would possess, yet it's one that they'll continue to encounter throughout the rest of their lives. Who cut the wheat? Who threshed it and took it to the mill? I did. Who brought the flour home and baked this loaf of bread? Did it all by myself. And now I am going to eat it all by myself. And that is exactly what she did. Whenever possible, we try to make connections to the theme. So in this case, the children were learning about the farm, but also brings in some of those cooperation skills. So some of those social skills that the teacher is also trying to work on in our classroom. So that of sharing, of everyone, contributing to the task. Those are some of those concepts that can also be worked on with the read-alouds. We are going to look at this book one more time. We have already read it 2 times before. Do you remember the title of the story? What's the title of the story? The little red hen. Very good. It's the little red hen. Let's all say that together. The little red. And what happened in this story? It didn't share. Who did it share? The dog and the goose and the
cat. And the little red hen didn't share it with the goose, the dog, and the cat. Come, didn't she? Doesn't help her. That's right. The goal of the dialogic read aloud is to basically have the children be the ones to retell the story, to have taken ownership of the vocabulary, of the storyline, the characters, all of that, which makes up the story. And they basically are the ones who are retelling it. And the little red hen ended up doing all of the work around the house. What are some of the things she would do? Wash Wash the clothes. What the else? garbage Take out the trash. and in the grass. Yeah. Cut the grass. Or she mowed the lawn. She mowed the lawn. Do you like to clean? Do you like to help your family clean at home? You don't? You do? What do you like to clean? Do you like to help take out the trash like the little red hen? Yeah. Do you like to wash the clothes? Do you help to make dinner? What do you like to help out at home? Dinner. You like to help out with dinner? So thinking through ahead of time, those prompts, those questions that the teacher will ask the children allows for that ongoing dialogue, that development of language to occur around the storyline. It also allows them to make connections to their own experiences. And so those are all ways in which children can become engaged, can make those connections to the stories that are being read. How about you, Eric? Wash the clothes. You like to help wash the clothes and fold the laundry? I want to help my mom wash her clothes. Oh, you do that? That's so wonderful. How about you? Make breakfast. Yeah, it's so wonderful that you help your family out there. And then she asked, who will help me plant these green weeds? Not me. Not I, Not I. said the goose. Not I. Said the cat. No. Said the dog. Great job. And so then she said, I will plant them myself. Show me how you planted your seed last time. You know, the dirt and put my seeds and water in there. Growing. Yeah, what do we call that when they grow? It's called a sprout. That's right. Show me how you're turning into a sprout. It's that people to read on their around with the DRP as a preschool learning foundations. And it continues to be utilized through elementary and even into high school as adults as well. You were friends with the little hen. What would you tell her? Would you say, you should share the bread? Or would you say, eat it all by yourself? Eat it by yourself. Because it didn't help her. They didn't help her. What would you say? Eat it yourself. Eat it yourself? Why? They the doggy began to hold. They didn't help. I would probably say, there's lots of bread. You might want to share with your friends and then remind them, next time you better help me. Okay, thank you so much. I want you to go home this afternoon and tell your families all about the little red hen. What happened in the story? Do you think you can do that? Yep. Perfect. Okay. Okay. Had a bit of look at the story, complete sessions of dialogical reading. So I'm going to break that down a little after I answer the question here. One of the questions is that can I share the link to this? Absolutely. I'll share the link with you so then everybody can rewatch this video again. Okay. Now I have a question from Mao Sreynak. Do you have any method to engage children in active participation in reading activity event? We have mixed the age in one class with age 3, 4, 5. Wonderful question. That's such a nice question to ask. So it is, first of all, it is great that you have mixed age group.
you know why? What the advantage of mixed age group is that you have older children will help you engage in this discussion and conversation. And the younger children will not only enjoy the story, but also will benefit from the discussion that you can have with older child. I should stop too. Okay, also I'm going to continue from Mr. Sakom. Okay, អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូខ្ញុំសូមបន្តបកប្រែពីលោកគ្រូសុខុមមុនហ្នឹងណាអ្នកគ្រូអញ្ចឹងមុនហ្នឹងអ្នកគ្រូក៏បានបង្ហាញវីដេអូមួយតាក់ទងនឹងសកម្មភាពបរិញ្ញាបត្រគ្រូក្នុងការនាំកុមារអានជាមួយគាត់អញ្ចឹងណាអ្នកគ្រូមុនឆ្លើយសំណួរในការយកឃើញក្នុងវីដេអូហ្នឹងមានអ្នកគ្រូគាត់សូមវីដេអូនឹងអត់អីតិចតិចគាត់ផ្ញើ link ឲ្យអ្នកគ្រូអាចយកទៅមើលបន្ថែមបានហើយក៏មានអ្នកគ្រូសេណាក៏មានសំណួរមួយតាក់ទងនឹងសំណួរដែលនាំកុមារអានបើសិនបើថ្នាក់ហ្នឹងមានកុមារចម្រុះអាយុ3 4 5ឆ្នាំតើគ្រូហ្នឹងមានយុទ្ធសាស្ត្រអីឬក៏មានវិធីសាស្ត្រអីដើម្បីតាក់ទាញកុមារក្នុងការឲ្យចូលរួមក្នុងការអានយ៉ាងសកម្មមួយគាត់ហើយសម្រាប់ចម្លើយដុកទ័រយ៉ាងគាត់បានបង្ហាញថាបើសិនបើនៅក្នុងថ្នាក់រៀនយើងមានកុមារចម្រុះអាយុអញ្ចឹង3 4 5ឆ្នាំវាគឺជារឿងដែលល្អព្រោះអីនៅពេលដែលនៅក្នុងនោះវាមានលាយចម្រុះអាយុកុមារ3 4 5ឆ្នាំមិនមែនតែមកកម្រិតទេអញ្ចឹងកម្រិតសមត្ថភាពគាត់អាចមានខ្ពស់ទាបតាមហ្នឹងហើយកុមារដែលគាត់ឆ្លាតឬក៏អាយុច្រើនហ្នឹងគាត់យល់ដឹងច្រើនជាងគាត់អាចជួយណែនាំគាត់ជួយក្មេងកុមារដែលមានអាយុតិចហើយមួយទៀតគឺគាត់អាចចូលរួមក្នុងការពិភាក្សាឬក៏ចែករំលែកចំណេះដឹងបានកាន់តែសម្បូរបែបជាងមុនផងដែរអញ្ចឹងអានឹងវាជាអត្ថប្រយោជន៍មិនមែនថាអត់មានគុណវិបត្តិទេមានដែរប៉ុន្តែមានគុណសម្បត្តិច្រើនដែរនៅក្នុងនឹង Yes Okay, to further answer this question, I will use the examples from the video. First, as you could see from the video, that this teacher have shared this dialogical reading session with the same group of children for 3 times, 3 sessions. So repetition is a very important tool. Okay. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូឆ្លងអញ្ចឹងវីដេអូដែលគាត់ចែកម្លែកមុននឹងដែរគឺដូចក្នុងសកម្មភាពរឿងនិទានមួយអញ្ចឹងគឺគ្រូគាត់អាចធ្វើរឿងហ្នឹងគាត់អាចបែងចែកជា3 session ឬក៏3វគ្គបាននៅក្នុងរឿងហ្នឹងមិនមែនថារៀនតម្ដងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅក្នុង3 session ឬក៏3វគ្គហ្នឹងគឺគាត់អាចនិយាយរឿងហ្នឹងម្ដងហើយម្ដងទៀតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យកុមារកាន់តែច្បាស់ជាងមុនWhen you choose a story that is fun and engaging, and the children wouldn't mind to listening to the stories again and again and again. Okay. អញ្ចឹងសម្រាប់រឿងបើសិនបើសភៅរឿងដែលអ្នកគ្រូជ្រើសរើសឲ្យគាត់ហ៊ានបើសិនវាមានលក្ខណៈរៀងកំ ប្លែងហើយធ្វើឲ្យគាត់ចង់ចូលរួមគាត់នឹងមានចិត្តចង់ចូលរួមធ្វើសកម្មភាពអានជាមួយយើងម្ដងហើយម្ដងទៀតនិយាយរួមគឺគាត់អត់ធុញក្នុងការអានទេActually, they will enjoy, as you can see from the video, even for slightly older children, 4 or 5 years old children, and they will benefit from reading a good story repeatedly in a different days. Okay, so not repeatedly within the same day, but you take out the story to read the story on the separate days. Okay អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូដូចវីដេអូមុនហ្នឹងតែគាត់បានបង្ហាញហ្នឹងគឺសម្បីតែកុមារគាត់ទូច 4 5 ឆ្នាំក៏ដោយគាត់នៅដល់ពេញចិត្តចូលរួមក្នុងការអានជាមួយគ្រូនឹងដែរទោះបីសភៅរឿងហ្នឹងវារឿងវែងប៉ុន្តែមិនមែនថានៅក្នុងថ្ងៃយើងត្រូវប្រកាសថារៀនសភៅហ្នឹងមករឿងហ្នឹងឲ្យចប់ពេលអញ្ចឹងយើងអាចព្យាយាមបែងចែករឿងហ្នឹងជា3 4ផ្នែកតាមជាក់ស្ដែងអញ្ចឹងតាមកម្រិតដែលអ្នកគ្រូគិតថាមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺគាត់ហ៊ានកម្រិតណាហើយយើងផ្ដោតទៅលើចំណុចហ្នឹងឲ្យគាត់យល់ហើយឲ្យគាត់ចូលរួមបានច្រើនជាងកុំឲ្យបញ្ចប់តរឿងប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់យល់ហ្នឹងគឺអត់បានអញ្ចឹងណាអ្នកគ្រូ
So second thing about a second method, as you can see from the video, that the teacher also engaged in with the story is using the open-ended questions. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសម្រាប់សកម្មភាពឬក៏វិធីសាស្ត្រទី2ដែលគ្រូនៅក្នុងវីដេអូមុននឹងគាត់បង្ហាញនឹងគឺមានន័យថាគ្រូគឺគាត់ព្យាយាមចូលរួមជាមួយនឹងសិស្សដែលប្រើប្រាស់សំណួរបើកសួរសិស្សរហូតមានន័យថាបន្តសួរកុមារឲ្យគិត So when you ask in open-ended question, that really encourage the children to think about the story, to think about, for example, what was the chicken doing helping at home? What does he do? What does the chicken do? So then you have a variety of the examples in the story that encourage this kind of story, this kind of question will stimulate the children to think about the story. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសម្រាប់សំណួរបើកនោះវាពិតជាសំខាន់មែនទែនដោយសារថាសំណួរនោះអាចធ្វើឲ្យកុមារគិតពេលបើគាត់គ្រាន់តែអានតែបានយើងអត់បានសួរគាត់ទេក៏អត់សូវបានគិតទេប៉ុន្តែបើសិនបើចំនួនពេលដែលអានជាមួយគាត់នឹងគ្រូព្យាយាមសួរសំណួរបើកឲ្យគាត់អញ្ចឹងគឺគាត់ព្យាយាមគិតអំពីសាច់រឿងដែលកើតឡើងនឹងជាមួយគ្នាដែរអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់គិតនឹងគឺគាត់បង្កើនការគិតគាត់ហើយនៅក្នុងនោះជាឧទាហរណ៍បើសិនបើនៅក្នុងរឿងហ្នឹងយើងអាចតាមសួរគាត់ឧទាហរណ៍ថាតួអង្គនឹងកំពុងធ្វើអីហេតុអីបន្ថើអញ្ចឹងយើងបន្តសួរគាត់ជាហោហែអញ្ចឹងគឺគាត់នឹងអាចដឹងពីយល់ពីរឿងហើយក៏ដូចជាបង្កើនការគិតបែបស៊ីជម្រៅផងដែរ As you could see from the video, this teacher told the story 3 times. The first time they read the story, the teacher mainly read the story and give the children a very rough idea what the story is about, the general impression what the story is about. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូដូចវីដេអូដែលបង្ហាញមុននឹងអញ្ចឹងគឺគ្រូគាត់អានរឿងហ្នឹង3ដងមិនមែនតែម្ដងទេសម្រាប់លើកទី1ហ្នឹងគឺគាត់អានដើម្បីឲ្យកុមារដឹងពីគំនិតទូទៅនៅក្នុងរឿងហ្នឹងជាងអានលក្ខណៈថាជាអានសិនហ្នឹងណាគ្រូ And the second time, as you remember, the teacher started to ask questions. What did we read last time? What was the name of those animals in the story? What did they do? And what happened? So this kind of story, open-ended question, the open-ended question really invite the children to reflect and recall what they actually read before. Okay. អញ្ចឹងសម្រាប់ទី2សម្រាប់ការអានទី2ហ្នឹងគឺផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងសំណួរអញ្ចឹងគ្រួពីអានលើកទី1ហើយលើកទី2ហ្នឹងគឺគាត់អានហើយគឺគាត់ព្យាយាមអានហើយសួរកុមារហ្នឹងឲ្យគិតម្ដងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាសួរកុមារថាមុនហ្នឹងយើងអានអីគេខ្លះហើយឈ្មោះតួអង្គហ្នឹងឈ្មោះអីគេហើយតួអង្គហ្នឹងធ្វើអីគេខ្លះហើយមានអ្វីកើតឡើងអញ្ចឹងណាអ្នកគ្រូអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងសួរអានបដាសួរគាត់បដាអញ្ចឹងគឺគាត់មិនត្រឹមតែគិតទេគឺគាត់អាចធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងព្យាយាមរំលឹកអ្វីដែលគាត់បានអាននឹងមកវិញអញ្ចឹងណាអ្នកគ្រូ So the second method the teacher uses using prompts and different prompting type. And the first, as you remember from the story, and the teacher actually made a photo of the sprout and how the sprout grow, and to really kind of encourage children to remember the kind of the details in the story, and also engage children in this action games to recall how this sprout was planted in the earth and covered with dirt, and then how this and patted on top how the seed was being planted in the earth. And these are all called prompts. Okay. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសម្រាប់វិធីសាស្ត្រទី2គឺហៅថាវិធីសាស្ត្រដាស់តឿនឬក៏ប្រភេទនៃការ
ដាស់តឿនកុមារឲ្យគាត់អានអញ្ចឹងដូចជាមិញនៅក្នុងរឿងមិញខ្ញុំស្ដាប់គាត់បានដូចជាគ្រូហ្នឹងគឺគាត់សួរឲ្យកុមារsorry, can you explain about the prompting method again? Yes, 2 examples. First example is the sprout. The sprout, the little seed. How the little seed you planted in the earth, how the seed grows from the earth. So the teacher took a photo of that sprout, how the sprout becoming a little sprout from a little seed. That's the first example prompt. Okay. អញ្ចឹងដូចវិធីសាស្ត្រទី2ហ្នឹងតើតើនឹងប្រមហ្នឹងគឺវិធីសាស្ត្រដែលគ្រូអាចជំរុញទឹកចិត្តឲ្យកុមារអានឧទាហរណ៍ដូចជាគ្រាប់ពូជចឹងបដោះគ្រាប់ពូជអញ្ចឹងហើយគ្រូអាចសួរថាតើយើងអាចបដោះគ្រាប់ពូជឬក៏ដាំគ្រាប់ពូជហ្នឹងឲ្យធំលូតលាស់បានដល់របៀបណាអញ្ចឹងណាគ្រូ And the second example was the teacher prompted the children to think about how did the goose plant the seed on the earth? How did the animal plant the seed in the earth? So using action, using your body, and they started to, please show me how do you plant a seed in the earth? So while talking, the children started to, let's put the little seed dig a hole in the earth and put the seed in, cover that with earth and pat it on top. អញ្ចឹងគ្រូអាចសួរកុមារថាតើយើងអាចដាំដោះគ្រាប់ពូជនៅលើដីនឹងដោយរបៀបណាអញ្ចឹងយើងអាចកុមារក៏អាចឆ្លើយថាយកដៃឬក៏អីយកទៅដាំបដោះនៅក្នុងដីអញ្ចឹងណាគ្រូប្រាប់ពីដំណើរការនៃការដាំគ្រាប់ពូជនឹង And then other prompts including inviting children to guess what happened next. អញ្ចឹងសម្រាប់សំណួរទៅសួរគាត់មុនអញ្ចឹងអាចមានន័យថាណាដូចជាសំណួរសួរគាត់មុនថាមានអីកើតឡើងអីអញ្ចឹងគឺមានន័យថាវាអាចធ្វើឲ្យកុមារទុកទាយពីសកម្មភាពរឿងដែលនឹងកើតឡើងជាបន្តបន្ទាប់ So and then another example is prompt the children to connect what's in the story and in their real life. So remember when the teacher was asking the children, all of you, what do you do at home to help at housework? And what are the housework out there? Sweeping the floor, prepare for the meal, getting the breakfast. So the teacher started to making the connection of what's in the book and what's in the children's daily life. ហើយសម្រាប់កម្មវិធីជំរុញការអានរបស់កុមារមានន័យថាយើងសួរកុមារឲ្យគាត់គឺអាចព្យាយាមconnect មានន័យថាផ្សារភ្ជាប់សាច់រឿងជាមួយនឹងអ្វីដែលកើតឡើងក្នុងជីវិតសប្តាហ៍ថ្ងៃឬក៏ជីវិតពិតរបស់កុមារហ្នឹងណាគ្រូអញ្ចឹងគេអាចសួរថាផ្សារភ្ជាប់ក្នុងរឿងហ្នឹងតើកុមារអាចធ្វើអីខ្លះនៅក្នុងជីវិតពិតហ្នឹងឧទាហរណ៍ធ្វើកិច្ចការផ្ទះឬក៏រៀបចំអាហារសម្រាប់ការញ៉ាំអីអញ្ចឹងណាគ្រូ So of course there's many other ways that you can make prompts. So there's the prompts is a very important part of how you can best engage in children. ការពិតទៅវិធីសាស្ត្រឲ្យជំរុញការអានរបស់កុមារនោះវាមានច្រើនបែបដូចជាអាចជំរុញឬក៏ពង្រីកការអានរបស់កុមារតាមវិធីផ្សេងៗ And the next technique, next method you can use is expanding and extending. You don't have to limit it to what the book has been written. You can extend the questions. If this book is about helping housework at home, you can ask what other things that you can possibly do at home, or what do you think
your parents with mommy or daddy would feel if you're helping out at home. Okay. អូខេអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្របន្ទាប់ហ្នឹងគឺតកតងនឹងការពង្រីកឬក៏ពង្រីកការអាននឹងឲ្យបានច្រើនជាងមុនទោះបីជាសាច់រឿងហ្នឹងវារៀងខ្លីប៉ុន្តែអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចមានថាពង្រីកសាច់រឿងហ្នឹងដោយជាសំណួរបង្កើតជាសំណួរឲ្យកុមារគិតបានច្រើនឧទាហរណ៍ដូចជាសាច់រឿងអំពីការជួយធ្វើកិច្ចការផ្ទះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចសួរថាតើកុមារហ្នឹងអាចធ្វើអីគេខ្លះសម្រាប់កិច្ចការផ្ទះឬក៏អាចជួយឪពុកម្ដាយរបស់គាត់បានអីគេខ្លះនៅផ្ទះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូ So basically, not limited to children's answer to what the book has written, but rather than how you can extend this conversation beyond the book. Okay. អញ្ចឹងជារួមគឺកុំយើងកុំlimit ឬក៏កំណត់សភៅដែលកុមារត្រូវអានគាត់ចង់អានអីយើងអាចអាននឹងប៉ុន្តែយើងគួរតែជំរុញគាត់ឬក៏ផ្សារភ្ជាប់គាត់ឲ្យអានតាមរយៈការពង្រីកសំណួរឲ្យគាត់គិតទៅគ្រូ The next technique and method you can use is repetition and rephrasing. So as you could see earlier, the teacher actually repeat the story on 3 separate days, but still within the same day, you can actually help children to repeat a certain answer and repeat certain keywords. Say, for example, the word sprout, that's a new word. It's a word that is not often used in daily life. And those words, that's a perfect opportunity for children to fully understand the meaning of the word and also apply that word in their conversation. Okay. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូសម្រាប់វិធីសាស្ត្រមួយទៀតគឺការនិយាយពាក្យនឹងឬក៏ clear នឹងតដែរដើម្បីឲ្យកុមារនឹងចងចាំឬក៏ស្គាល់ពាក្យនឹងដូចក្នុងវីដេអូដែលគាត់បង្ហាញមុនហ្នឹងគឺគ្រូគាត់ព្យាយាមនិយាយពាក្យនៅក្នុងរឿងហ្នឹងតដែរដើម្បីឲ្យកុមារនឹងយល់ពីរឿងហ្នឹងជាងការពាក្យហ្នឹងគឺគាត់អត់ស្គាល់ពាក្យថ្មីសម្រាប់គាត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនិយាយអញ្ចឹងទៅកុមារអាចដឹងពាក្យនឹងហើយគឺគាត់អាចស្គាល់ពាក្យនឹងកាន់តែច្បាស់ជាងមុនហើយគឺគាត់អាចយកអាពាក្យនឹងយកទៅអនុវត្តផងដែរ Next one is modeling effective reading behavior. So the teacher can do is you can demonstrate what is appropriate reading techniques. Like as you could see from that teacher, the teacher read the text very fluently, and that show and express the feeling. It's using her voice and also eye contact. And this kind of reading techniques is a perfect demonstration for the children. Because usually you would see some of the teacher would just read through without emotion that this is a chicken, that is a dog. Okay, that's the end of the story. So you need to demonstrate what is a good and effective reading behavior. Okay. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូសម្រាប់វិធីសាស្ត្រមួយទៀតដែលអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចប្រើដើម្បីនាំកុមារអានអ្នកគ្រូលោកគ្រូយើងធ្វើជាគំរូឲ្យកុមារអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកគ្រូលោកគ្រូអានឲ្យគាត់មើលហ្នឹងគឺព្យាយាមធ្វើគំរូល្អឲ្យគាត់ឧទាហរណ៍ទៅពេលអានហ្នឹងគឺព្យាយាមបញ្ចេញសំឡេងឲ្យច្បាស់ហើយឲ្យច្បាស់ហើយងាយស្រួលក្នុងការស្ដាប់ហើយក៏ដូចជាបញ្ចេញលើខ្សែភ្នែកអានហ្នឹងឬក៏ខ្សែភ្នែកទៅសម្លឹងមើលគាត់អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យគាត់ហ៊ានតាមអ្នកគ្រូលោកគ្រូ Okay, interactive discussion. So this one we have already thought and kind of talked through, and really engage children to not just talk about the story. And as you can see, the third time when the teacher was reading the story with the kids, they can already talk a lot about the story and extend it to their daily life and extend it to their understanding of the characters as well. Okay. អញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចបន្តគឺការពិភាក្សា
ជាមួយនឹងគាត់ណាអន្តរកម្មភាសាជាមួយគាត់ជាប្រចាំមានន័យថានៅក្នុងពេលអានហ្នឹងគឺជាយាមដូចក្នុងវីដេអូគាត់បង្ហាញហ្នឹងគឺគ្រូព្យាយាមនិយាយជាមួយគាត់ផ្សារភ្ជាប់គាត់សួរគាត់ឲ្យគិតឲ្យផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងអ្វីដែលកើតឡើងនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ជាក់ស្ដែង So the discussion itself is a encouragement of active listening, encouragement of active participation. Okay អញ្ចឹងបើសិនបើយើងដល់ឱកាសឲ្យកុមារពេលក្រោយពីអានហើយឲ្យគាត់ចូលរួមពិភាក្សាជាមួយគ្នាគឺសកម្មភាពនឹងអាចជំរុញឲ្យកុមារកាន់តែចូលរួមក្នុងការស្ដាប់កាន់តែសកម្មជាងមុនផងដែរ Okay, so last method we all need to use, as you can see from the teacher as well, is positive reinforcement. Well done, and that was really good observation, and good job that you remember this, and so you keep highlight what kind of effort children actually made and through their communication. ហើយសម្រាប់វិធីសាស្ត្រក្រោយគឺការជំរុញទឹកចិត្តបែបវិជ្ជមានទៅកាន់កុមារអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់អានគឺយើងគួរព្យាយាមលើកទឹកចិត្តគាត់ទៅល្អឬក៏មិនល្អអញ្ចឹងណាគ្រូគឺនៅពេលដែលគាត់ទទួលបានការលើកទឹកចិត្តនឹងដូចជាការជំរុញទឹកចិត្តឲ្យគាត់កាន់តែធ្វើជាងមុនអញ្ចឹងប៉ុន្តែកំឡុងពេលដែលយើងអាចលើកទឹកចិត្តគាត់បានសរសើរគាត់ថាធ្វើបានល្អអីអញ្ចឹងណាគ្រូធ្វើការតាមដានគាត់ដើម្បីយើងផ្ដល់ជា feedback គាត់ទីហៅថាធ្វើបានល្អទីហៅខ្វះខាតអីអញ្ចឹងយើងអាចប្រាប់គាត់សរសើរគាត់ហើយប្រាប់គាត់បន្ថែមអញ្ចឹងយើងត្រូវទាមទារការសង្កេតមួយគាត់ផងដែរ So that was the basic but very essential method that you can use for this dialogical reading sessions. So I got this also question: how many children in each reading session could be? If there are so many children in each class, teacher can be far from the children. That's a very, very practical and good question. And okay, I'll let you translate first. Okay. អញ្ចឹងគ្រូវិធីសាស្ត្រដែលគាត់បង្ហាញមុនហ្នឹងគឺអាចថាវិធីសាស្ត្រគោជាគ្រឹះដែលគ្រូអាចយកអនុវត្តបានព្រោះវាអត់មានអីពិបាកទេគ្រូស្ទើរអាចយកទៅអនុវត្តបានហើយមានសំណួរមួយពីអ្នកគ្រូមួយហ៊ុនគាត់សួរថា Okay, so the answer how I would answer this one is of course smaller group you could have more discussion with, and my estimation is it's minimum I would say 3 to 5 children. It depends how many children you have at hand. You could also engage 15 children. I would say more than 15, that is a little bit overwhelming, and then it's much harder to engage with different children. So typically smaller children, my personal preference is 5 to 7 children and in one group. But you also different teacher have different preference as well. So see what works the best, and also depends on the children's characters and their language ability, of course. Okay អញ្ចឹងសំណួរមុនខ្ញុំអត់បកតន់ក៏ឆ្លើយពីអ្នកគ្រូមួយហ៊ុនក៏សួរថាតើគួរតែដាក់កុមារឲ្យអានជាមួយគ្នានឹងចំនួនប្រមាណក្នុងមួយវគ្គហ្នឹងប្រសិនបើកុមារនៅក្នុងថ្នាក់រៀនយើងនៅក្នុងមតិសិក្សារបស់យើងនៅខ្មែរនោះវាមានច្រើននៅក្នុងមួយថ្នាក់ហើយប្រសិនបើកុមារគួយគ្រូនឹងអាចពិបាកទៀតអញ្ចឹងសម្រាប់គាត់ comment របស់គាត់មានន័យថាបើយល់ល្អ3ទៅ5នាក់ហ្នឹងគឺល្អហើយប៉ុន្តែបើសិនបើយើងតាមជាក់ស្ដែងច្រើនជាងយើងអាចដាក់ដល់15នាក់ហើយបើតាមគាត់វិញគាត់ចូលចិត្តឲ្យដាក់តាមការយល់របស់គាត់គាត់ថា5ទៅ7នាក់វាល្មមសមស្របហើយប៉ុន្តែតាមជាក់ស្ដែងយើងមើលតាមកម្រិតសមត្ថភាពរបស់កុមារក៏ដូចជាបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់កុមារថាតើយើងអាចដាក់ចូលគ្នាបានចំនួនប្រមាណនៅក្នុងមួយក្រុមនឹង
5នាក់7នាក់ឬក៏10នាក់យើងមើលតាមជាក់ស្ដែងណាហើយទៅតាមសមត្ថភាពនិងកម្រិតភាសានៃការយល់របស់គាត់ថាតើគាត់អាចយល់បានកម្រិតណា Okay, so we're going to take a break now for 10 minutes and come back at 5. And then after from 5 o'clock, we're going to have some of the hands-on experience. Okay? Okay. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូយើងសម្រាប់10នាទីសិនអ្នកគ្រូលោកគ្រូចាំចូលមកវិញយើងចូលផ្នែកទី2ចូលមកវិញម៉ោង4 Okay. So time is up. So can I please invite Kanrachana? ចាអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងអាចចាប់ផ្ដើមចែករំលែកដល់អ្នកគ្រូរចនាតាំងរចនាអ្នកគ្រូនៅហ្នឹងអ្នកគ្រូគាត់ហៅអ្នកគ្រូហើយ គ្រូនៅគ្រូ ចាអ្នកគ្រូអាចចែកបានចែករំលែកបានអ្នកគ្រូ ខ្ញុំចែកទៅលើកថាដែលខ្ញុំបានបង្ហាញមុនហ្នឹងឯងគ្រូ ចាអ្នកគ្រូចា ចំពោះសិភៅរឿងនិទានកូនចេះនេះគឺក្នុងហ្នឹងគេមានដាក់ថាខែទី1កូនទៅរៀនគឺចង់ថាគឺបណ្ដោយប្រមាណហ្នឹងគឺចូលចិត្តការទៅរៀនគ្រូហើយដូចខ្ញុំបានតែប៉ុណ្្នឹងឯងគ្រូខ្ញុំដូចចែកអត់ចេញគ្រូ ចាអ្នកគ្រូអរគុណច្រើន It's just like a short answer from her the story about the first day of the children and just like to cultivate the children to go to school. Yeah, the short answer from her. The first day of school, yes? Yeah. Is it possible for her to show us the book that she has got? Okay. អ្នកគ្រូអាចជួយបង្ហាញសភៅដែលអ្នកគ្រូនិយាយមុននឹងបានអ្នកគ្រូ Okay. So since ឃើញដែរគ្រូ ចាសភៅកូនចេះហ្នឹងមែនអ្នកគ្រូ could we please just confuse the title it's just like about the clever children. Yeah, the story about clever children. អ្នកគ្រូអាចជួយមានសំណួរអីដែលអ្នកគ្រូបង្កើតក្នុងការសួរបានអ្នកគ្រូសំណួរដែលអ្នកគ្រូហៅឡើង It's about clever children. Okay. សួរសំណួរទាក់ទងនឹងសភៅដែលខ្ញុំបង្ហាញហ្នឹងឯងគ្រូឯង ពេលអ្នកគ្រូបរៀនសភៅហ្នឹងអ្នកគ្រូមានសួរក្មេងឬកុមារទៅក្នុងអ្នកគ្រូអត់អ្នកគ្រូសួរមិនដែរខ្លះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូ Okay. So I may stop here for a bit. It seems if one is the technical problem and then we can't see the video very well, right? Nigit? Miss Nigit? Yeah, the video you share, right? Yes. So what did she say? Can you translate for me, please? Just share about the story that she teach her children in the classroom. Yeah. The story. What the story is about? It's about clever children. Clever children. Right. Okay. What have been seen as clever children in the book? Okay. អ្នកគ្រូអញ្ចឹងគាត់សួរបកអ្នកគ្រូវិញរឿងមិញអ្នកគ្រូគិតថាអីគេខ្លះដែលកើតឲ្យកុមារនៅក្នុងរឿងហ្នឹងខ្លាចជាកុមារខ្លាចជាក្មេងឆ្លាតនៅក្នុងហ្នឹងអ្នកគ្រូ So this is the first question I would ask. Yes, please go on. I'm listening. ចាគ្រូចាទាក់ទងនឹងសភៅហ្នឹងអ្វីដែលខ្ញុំគិតថាក្មេងអាចនឹងឆ្លាតតាមដែលយើងបង្ហាញសភៅហ្នឹងទី1គឺការដែលឃើញយើងបង្ហាញជារូបកូនទន្សាយហ្នឹងទៅរៀនអញ្ចឹងនៅពេលដែលឃើញកុមារទៅរៀនហ្នឹងវាមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយរីករាយក្នុងការដែលទៅរៀនហើយនៅពេលដែលគេបានរៀនហើយគឺគេចេះគេចូលចិត្តមើលអ្វីដែលប្លែកគឺគេរៀនចេះមើលបន្ទាប់ពីគេចេះមើលហើយគឺគេចាប់ផ្ដើមរៀនគូអ្វីដែលគេរៀនបានពីក្នុងរឿងកូនចេះហ្នឹងណាគ្រូនៅពេលដែលគេចេះគូហើយគេក៏ចង់បង្កើនចំណេះគេបន្តទៅទៀតដោយការចេះគូហើយគឺគេអាចរក
គេអាចបូកគេអាចដកទៅតាមអ្វីដែលគេបានរៀនបន្តហ្នឹងគ្រូ Okay, Kuncha just like about the story, like the character of the story is about the rabbit that represent for the children that the rabbit go to school, and then when he go to school he can learn and enjoy that his learning, and the children can also know how to draw the picture and also calculate the number. Yeah. All right. Okay. So clever children. So I guess that's a book showing what do clever children do at school. So things like drawing picture, calculate, making the math, read the book, and making other projects also. Is that right? Yeah. Okay, so good. And so what number one, so I want to thank you so much, Taranchana, for sharing that. Thank you. Number one thing I want to recognize is that you do want to choose a book that has picture mapped with the text. So that's a basic requirement for choosing a children's book. Why picture is important? One picture is worth thousands of words, and through picture that will enhance children's understanding of the context. I should stop, let you translate. Okay. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូសម្រាប់អ្វីដែលគាត់កំណត់សម្គាល់គឺនៅពេលដែលយើងហៅសភៅឲ្យកុមារអានសូមព្យាយាមហៅសភៅដែលមានរូបភាពអមនៅក្នុងនឹងដែរអ្នកគ្រូដោយសារតើកុមារក៏អត់សូវចេះអានទេបើសិនតែដាក់អក្សរសិល្ប៍គាត់នឹងធុញអត់ចង់អានទេអញ្ចឹងយើងគួរតែហៅសភៅណាដែលមានរូបភាពច្រើនដើម្បីឲ្យកុមារគាត់ពេញចិត្តក្នុងការអានជាងមុនហើយរូបភាពហ្នឹងគឺវាមានអត្ថន័យខ្លាំងណាស់គឺកុមារអាចហ៊ានបានតាមរយៈសភៅដែលមានរូបភាពនឹងច្រើនជាងសភៅដែលមានរូបភាពណាគ្រូ So the second important element that we want to have for a good picture book that engage dialogical reading is it has repetitive sentence patterns. So in this case, Taranchana, the book she chose is a child going to school and things she does or he does at school. So these are the repetitive things. He goes to school, or she goes to school. He go to art class. He goes to math class. He goes to reading class, and he does go to science class, so on and so forth. So that makes him clever. So, and we need this kind of repetitive patterns. អញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចទី2គឺការប្រើប្រាស់ពាក្យម្ដងហើយម្ដងទៀតអញ្ចឹងគ្រូទេក្នុងរឿងហ្នឹងយើងអាចប្រើពាក្យគាត់ទៅសាលាទៅផ្សារទៅអីអញ្ចឹងគឺយើងប្រើពាក្យនឹងម្ដងហើយម្ដងទៀតដើម្បីឲ្យកុមារគាត់ដឹងពីរបៀបប្រើប្រាស់ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងណាគ្រូ Okay, so not all children's story have repetitive patterns. Some has changeable plot. So what happened first, second, third, and last. This kind of story tend to be more suitable for older children. ហើយសម្រាប់រឿងមួយទៀតវាមានលក្ខណៈរៀងស្មុគស្មាញជាងមុនដូចជាបង្ហាញពីដំណើរការនៃសាច់រឿងមួយទៅហោសកម្មភាពដំបូងមានអីគេខ្លះបន្តទី2ទី3អីអញ្ចឹងគឺអារឿងហ្នឹងគឺគួរតែដាក់សម្រាប់កុមារដែលគាត់មានអាយុរៀងច្រើនជាងកុមារដែលអាយុតិចជាងណាគ្រូ Why? And the very important reason is our cognitive load. How much information we can keep in our mind. Typically for younger kids, they can contain less information than older children. So you want repetitive sentences
in the book will help younger children to remember the story, whereas older children, they are more mature and they're more cognitively mature to remember the kind of different changes that take place in the story. និយាយជារួមគឺមានន័យថាសម្រាប់កុមារដែលមានអាយុតិចយើងព្យាយាមរកសភៅណាដែល share ឲ្យគាត់អានហើយដូចជាសភៅនឹងនិយាយតា clear ឬក៏ល្បះខ្លីៗពាក្យដដែលអញ្ចឹងទៅមិនគាត់ងាយស្រួលក្នុងការយល់ប៉ុន្តែសម្រាប់កុមារដែលគាត់មានអាយុច្រើនយើងអាចបញ្ចូលឲ្យសភៅដែលវាមានលក្ខណៈរៀងពាក្យរៀងច្រើនជាងមុនឬក៏ clear ល្បះច្រើនជាងមុនដូចជាបង្ហាញពីដំណាក់កាលហ្នឹងលោកគ្រូហេតុផលដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងគឺដោយសារថាប្រសិនបើយើងបញ្ចូលឲ្យសភៅដែលធ្ងន់ឬក៏កម្រិតរៀងលើសអញ្ចឹងឲ្យកុមារតូចគាត់អានគឺគាត់អត់អាចយល់បានទេអញ្ចឹងបើកុមារធំគឺគាត់មានការគិតឬក៏គាត់រៀងយល់បានច្រើនអញ្ចឹងទៅលោកគ្រូ Now I'm going to show you a very classic English children's book, English-speaking children's book. This book has been translated in more than 100 languages. So a lot of culture, a lot of country has a version of this book in their own language. អញ្ចឹងទីគាត់នឹងបង្ហាញ YouTube វីដេអូតាក់ទងនឹងរឿងមួយដូចជារឿងហ្នឹងគឺរឿងល្បីដែរហើយវាត្រូវបានបោះពុម្ពទៅជាទៅដល់ប្រទេសចំនួន100ហើយសម្រាប់100ប្រទេសហ្នឹងគឺនៅពេលដែលគេផលិតហ្នឹងគឺគេផលិតជាភាសារបស់គេរួចស្រាប់ហើយ So a good book, a good children's book will have rich vocabulary, interesting pictures and content, and also repetitive sentence structure that helps younger learners as well as older learners. So a book like this and has all these elements in there, and that makes this book particularly classic. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូដូចសភៅហ្នឹងគាត់បានបង្ហាញអញ្ចឹងអាចថាជាសភៅល្អមួយដែរហើយសភៅដែលល្អហ្នឹងគេមានន័យថាអាចឲ្យកុមារចេះពាក្យបានច្រើនហើយវាមានអត្ថន័យហើយមានរូបភាពនៅក្នុងហ្នឹងហើយអ្នកគ្រូអញ្ចឹងអាចចាត់ទុកថាវាជាសភៅល្អអ្នកគ្រូអាចយកទៅបញ្ចូលរៀនកុមារបាន And a book like this not only has knowledge about food, for example, the vocabulary about food, vocabulary about week of a day, but also has a knowledge you can expand a certain discussion into mathematics and also the kind of biology as well. អញ្ចឹងជាឧទាហរណ៍ថាសភៅហ្នឹងគឺនិយាយអំពីអាហារអញ្ចឹងអ្នកគ្រូអញ្ចឹងវាច្បាស់ជាបង្ហាញកុមារឲ្យចេះពាក្យតាក់ទងនឹងអាហារនៅក្នុងហ្នឹងអ្នកគ្រូអញ្ចឹងសភៅដែលល្អវាអាចធ្វើឲ្យយើងមិនធ្វើឲ្យកុមារចេះពាក្យហ្នឹងឯងយើងអាចពង្រីកចំណេះដឹងរបស់គាត់ដូចជាចំណេះដឹងទៅលើផ្នែកគណិតវិទ្យាឬក៏ជីវវិទ្យាផងដែរ Okay, so we are going to have dialogical reading sessions together. Okay, you and I will be the teacher. Actually we will engage watching this video. After watching this video, I will have a discussion with you, and that will resembling some of the things that we learned about dialogical reading. Okay, អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូតែគេគាត់នឹងបង្ហាញវីដេអូហ្នឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូហើយក្រោយពីមើលវីដេអូហ្នឹងហើយគាត់នឹងធ្វើកិច្ចពិភាក្សាមួយអ្នកគ្រូលោកគ្រូតាក់ទងនឹងវីដេអូហើយក៏ដូចជាហៅថាភាសាទៅលើការអានជាមួយគ្នាហ្នឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូ So everybody please turn on your video and watch very carefully. Book to my sister Krista. So this is the author of the book, by the way. Okay, អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូពូមិញហ្នឹងគឺគាត់ជាអ្នកនិពន្ធរឿងហ្នឹងណាអ្នកគ្រូ
In the light of the moon, a little egg lay on a leaf. On Sunday morning, the warm sun came up, and pop, out of the egg came a tiny and very hungry caterpillar. He started to look for some food. On Monday, he ate through one apple, but he was still hungry. On Tuesday, he ate through 2 pears, but he was still hungry. On Wednesday, he ate through 3 plums, but he was still hungry. On Thursday, he ate through 4 strawberries, but he was still hungry. On Friday, he ate through 5 oranges, but he was still hungry. On Saturday, he ate through 1 piece of chocolate cake, 1 ice cream cone, 1 pickle, 1 slice of Swiss cheese, 1 slice of salami, 1 lollipop, 1 piece of cherry pie, 1 sausage, 1 cupcake, and 1 slice of watermelon. That night, he had a stomach ache. The next day was Sunday again. The caterpillar ate through 1 nice green leaf, and after that, he felt much better. Now he wasn't hungry anymore, and he wasn't a little caterpillar anymore. He was a big, fat caterpillar. He built a small house called a cocoon around himself. He stayed inside for more than 2 weeks. Then he nibbled a hole in the cocoon, pushed his way out, and was a beautiful butterfly. The end. All right. So that was the book. Now I will be the teacher. I hope you can work together with me. What is the name of the book that you remember of this story? អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូក្រោយពីមើលវីដេអូហ្នឹងហើយឥឡូវគាត់ចាប់ផ្ដើមសួរអ្នកគ្រូវិញណាថាតើសភៅហ្នឹងមានឈ្មោះអីគេដែរអ្នកគ្រូ Can anyone volunteer? We do need to volunteer to very hungry thong cha cha handa, very hungry caterpillar. Nice. How do you say that in your language, in Cambodian language? Thong cha chanda? Yes, it means Donkey Strike clean in Khmer. Clean it Okay. in hungry in Khmer, yes. All right. Okay, thank you. So what do you think? What are the food? What did the caterpillar eat on Monday? Do you remember? អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសំណួរបន្តគាត់ចង់ដឹងថាតើថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងតកៅមេអំបៅហ្នឹងគាត់ស៊ីអីគេដែរ Does anybody remember? Just unmute yourself and speak up. Yeah, the answer from Mr. Sutliv is on Monday. The caterpillar ate 1 apple. Okay, I love that. Not only she answered is she ate apple, but on Monday she ate 1 apple. So that's a question I was going to go. How many apples did the caterpillar eat? How about Tuesday? What did caterpillar eat on Tuesday? អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសម្រាប់សំណួរបន្តគាត់ចង់ដឹងថ្ងៃអង្គារវិញថ្ងៃអង្គារតកៅនឹងស៊ីអីគេដែរអ្នកគ្រូ Do you remember? How many of you remember? What did the caterpillar eat on Tuesday? អញ្ចឹងអ្នកគ្រូមានចាំថ្ងៃអង្គារថាតកៅនឹងស៊ីអីអត់ Nice. I see some answers here. 2 plums on Tuesday. Actually, do you see other answers? 2 plums. That's very close. Plums.
Okay, so I hope that you got some of the ideas. Now, I want to add, what's the answer? Seg leap. What did you have? What answer do you have? Okay. The answer from Mr. Sukram or Mrs. Sukram is about on Tuesday the caterpillar eat the pea, and the answer from Mrs. or Mr. Saying Lip the same apple but eat two apples. Okay, so we have 3 answers. Now, me, children, what did the caterpillar eat on Tuesday? Did the caterpillar eat 2 plums, 2 apples, or 2 pears? អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូដូចចម្លើយដែលអ្នកគ្រូបង្ហាញមុនហ្នឹងគឺសំណួរតើហើយហ្នឹងប៉ុន្តែដូចឆ្លើយផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងថាថ្ងៃអង្គារថាតើកៅនឹងស៊ីអីមានអ្នកគ្រូខ្លះថាស៊ីផ្លែផ្លំ2ផ្លែហើយស៊េរី2ឬក៏ប៉ម2អញ្ចឹងផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងបើសិនបើករណីសិស្សឆ្លើយខុសគ្នាអញ្ចឹងមិនដែរអ្នកគ្រូ Anyone have the thoughts? How about the other people? Do you remember what did the caterpillar eat on Tuesday? អញ្ចឹងអ្នកគ្រូមានចាំថាថ្ងៃអង្គារតើកៅនឹងស៊ីអីអ្នកគ្រូ Now, as you can see, it's actually an engaging task. It's a challenging task even for adults. អូខេអញ្ចឹងក្នុងករណីនេះបើសិនមកមានចម្លើយផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងអាចគិតថាគឺជាពេលដែលជាពេលពិបាកដែរព្រោះដោយសារតែចម្លើយផ្សេងគ្នាអត់ដឹងថាណាគេត្រូវតែគេខុសហើយមិនពិបាកតាសម្រាប់កុមារសម្បីយើងមនុស្សធំនោះក៏យើងពិបាកគិតដែរ So now we're going to read this again together. Okay, I'm going to show you the video together without any text. So we are going to look at the picture together, and I'm going to at the same time ask you the question while we are watching this, reading this book together. Okay? Okay. ចឹងអ្នកគ្រូគាត់នឹងបង្ហាញវីដេអូនឹងមួយសារទៀតដោយសារតែមានចម្លើយផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូចាំមើលកន្លែងនឹងថាថ្ងៃអង្គារទៅនឹងស្អី Okay. The Very Hungry Caterpillar by Eric Carle. What did you see on this photo? What do you see on the cover? You may say, caterpillar. Let's see what happens. And for the sister. So when you're reading, you go through every single page. In the light of the moon, what is this thing here? Yes, a little egg lay on the leaf. On Sunday morning, the warm sun came up. Pop! Out of the egg came a tiny and very hungry what? So you can also say caterpillar. He started to look for some food. On Monday, what did the caterpillar eat? Oh, right, he ate through 1 apple. And on Tuesday, what did he eat again? He ate through 2 pears. But was he full? No, he was still hungry. Now on Wednesday, what did the caterpillar eat?
Right, 3 plums, but he was still hungry. Now I'm gonna pause here. On Thursday, what did the caterpillar eat? Can anybody give me a response? ចាអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងខូចពីមើលគាត់ប្រហែលមួយសារនឹងហើយតើអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចឆ្លើយតើទៀតបានគ្រូលោកគ្រូ All right. As you can see, okay, so we see some answers. As you can see, this picture, that will help with your understanding and also help with your vocabulary. And you were able to, the same thing will apply for the children. And they were able to just look at the picture, and by counting, you can also invite them to count how many strawberries are there. And let's count together, 1, 2, 3, 4. And what did the caterpillar eat? 4 strawberries. Caterpillar on Thursday, caterpillar ate 4 strawberries. So as you can see, already from Monday to Thursday, we have vocabularies, we have a sentence structure that are repeated one another, and we can also encourage children to remember, and you can also expand. So now I have the question here. What other open-ended question can you ask for Thursday? អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូដូចគាត់បង្ហាញមុននឹងអញ្ចឹងគឺសម្រាប់សភៅហ្នឹងគឺវាមានរូបភាពហើយនឹងការពណ៌នារូបភាពនឹងអមជាមួយហើយសម្រាប់ពាក្យហ្នឹងគឺពាក្យខ្លីៗហើយប្រើពាក្យដដែលឧទាហរណ៍ថាតកៅនឹងស៊ីអីថ្ងៃច័ន្ទតកៅនឹងស៊ីអីអង្គារពុធតកៅនឹងស៊ីអីថ្ងៃពហុអញ្ចឹងគឺប្រើពាក្យតកៅនឹងស៊ីអីរហូតអញ្ចឹងណាអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងក្រោយពីនៅក្នុងសភៅដែលមានរូបភាពហ្នឹងគឺមិនមែនត្រឹមកុមារគាត់មិនចង់អានទេគឺគាត់អាចរៀនពាក្យបាននៅក្នុងសភៅនឹងដូចគ្នាហើយម្យ៉ាងទៀតគឺគាត់អាចចេះរាប់លេខនៅក្នុងនឹងដែរដោយសារតែនៅក្នុងនោះមានរូបតំណាងតែមាន1 2 3រូបផ្លែឈើនឹងមានប្រហែលនៅក្នុងនឹងអញ្ចឹងខាពីបង្កើនចំណេះដឹងអានហើយពាក្យរបស់កុមារគឺកុមារអាចចេះគណិតផងដែរហើយឥឡូវគាត់មានសំណួរចង់ឲ្យអ្នកគ្រូលោកគ្រូសាកល្បងគិតវិញចង់ឲ្យអ្នកគ្រូលោកគ្រូគិតថាបង្កើតសំណួរដើម្បីសួរវិញសួរកុមារទៅហៅនៅតកតងនឹងរឿងនឹងតែអញ្ចឹងឲ្យអ្នកគ្រូលោកគ្រូជួយបង្កើតសំណួរមួយមើលថាតើថ្ងៃតកតងនឹងថ្ងៃពហុអញ្ចឹងយើងគួរតែបង្កើតសំណួរថាម៉េច Thoughts? Okay, I got one answer. One question. What's the color of the strawberry? Wonderful, great question. Yes. What did caterpillar eat? So yes, wonderful questions. Anything else that you maybe extend? So think about how can you connect with the story and children's life. Right. អូខេអញ្ចឹងមានអ្នកគ្រូឆ្លើយនៅក្នុងនឹងដែរតើតើនឹងថ្ងៃពហុហ្នឹងយើងអាចសួរថាតើផ្លែ strawberry ហ្នឹងមានពណ៌អីហើយតើកៅហ្នឹងស៊ីអីគេនៅថ្ងៃពហុហ្នឹងអញ្ចឹងឥឡូវសំណួរមួយទៀតក៏ចង់សួរដែរថាតើអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចផ្សារភ្ជាប់រឿងទៅនឹងជីវិតពិតសួរកុមារបានដោយរបៀបម៉េចអញ្ចឹងអ្នកគ្រូ Now I got another question. When does a caterpillar eat strawberry? Yes, you can ask that question as well. Good. Another answer. How does a strawberry taste? Oh, wonderful question. And I'm very curious how children would answer that, right? What did you eat today? Excellent. What did you eat today? Okay. So we want to build a closer connection with the story, okay? What did you eat when you are hungry? Excellent. Great. And what do you eat when you are hungry, right? What did you eat today? Do you think that children have had those fruit before? Apple, pears, plums, strawberries, and oranges. Do you think children would have those all those fruit before?
The answer could be yes, right? So ask them, invite them to describe the taste. Ask them, when was the last time you ate strawberry? When was the last time you ate apple? And that will get the children start talking. And that's what we call it. You make the connection from the book with their real life. Okay. អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូមានអ្នកគ្រូលោកគ្រូឆ្លើយច្រើនណាស់តើតើនឹងសំណួរដែលអាចសួរកុមារផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងជីវិតពិតទៅអ្នកគ្រូលោកគ្រូឧទាហរណ៍ថាផ្លែ strawberry មានរសជាតិមិនតើកូនញ៉ាំអីគេនៅថ្ងៃនេះអីចឹងហើយមានសំណួរផ្សេងទៀតអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងអាចភ្ជាប់អាចសំណួរដែលមាននៅក្នុងសៀវភៅហ្នឹងមកជីវិតពិតដូចអ្នកគ្រូលោកគ្រូរៀបរាប់ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងអាចដូចជាសួរថាតើរសជាតិរបស់ strawberry នឹងមានរសជាតិមិនដែរអញ្ចឹងកុមារខ្លះក៏អាចធ្លាប់ញ៉ាំអញ្ចឹងក៏អាចពណ៌នាបានអញ្ចឹងកុមារខ្លះក៏អាចអត់ទាន់បានញ៉ាំអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងក៏អាចទាន់ឆ្លើយបានទេអញ្ចឹងយើងព្យាយាមបង្កើតសំណួរណាដែលconnect ជាមួយនឹងជីវិតពិតអញ្ចឹងណាលោកគ្រូ And also please remember when try not to ask too further away the question that is from the story itself. So, for example, where can we buy strawberries? So unless the children really mention that, you may want to listen to the children's answer first. And then if they are comfortable with talking, then you can keep extending, okay? អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចកំណត់សម្គាល់នៅពេលដែលអ្នកគ្រូលោកគ្រូចាប់តាមសួរកុមារនឹងនៅសំណួរដំបូងឧទាហរណ៍ថាបើសិនបើសំណួរនឹងយើងសួរដំបូងទៅកុមារគាត់ចាប់អារម្មណ៍ឆ្លើយយើងអាចសួរបន្តដេញសំណួរនឹងប៉ុន្តែបើសិនជានៅពេលដែលអ្នកគ្រូលោកគ្រូសួរសំណួរទី1ហើយសំណួរនឹងវាអាចធ្វើឲ្យកុមារគាត់អត់ចង់ឆ្លើយជាងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចបវល់សំណួរទៅសំណួរអីផ្សេងអញ្ចឹងអ្នកគ្រូព្យាយាមសួរសំណួរដែរគាត់អត់ដឹងឬក៏អត់អាចឆ្លើយបានអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងយើងត្រូវមានភាពវៃឆ្លាតក្នុងការសួរកុមារដូចគ្នា So I hope that gives everyone a good example about what's a good story, what's appropriate books for choosing for dialogical reading. Generally, a book that encourages discussion. Generally, a book has a beautiful picture, but also beautiful story and repetitive sentence that are generally good for kindergarten children. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចស្វែងរកសៀវភៅហ្នឹងហើយអាចគិតថាតើសៀវភៅមិនដែលវាល្អសម្រាប់ជ្រើសរើសឲ្យកុមារអានជាងសៀវភៅដែលល្អអាចនិយាយថាជាសៀវភៅដែលអាចជំរុញការពិភាក្សាឲ្យកុមារគិតបាននៅក្នុងហ្នឹងហើយវាមានរូបភាពអមនៅក្នុងហ្នឹងឲ្យកុមារងាយស្រួលយល់ហើយក៏ដូចជាមានប្រើពាក្យពាក្យមានថាប្រើពាក្យងាយស្រួលនៅក្នុងហ្នឹង repeat ពាក្យហ្នឹងដដែលឬក៏ repeat ពាក្យហ្នឹងឲ្យថនថា add ពាក្យថ្មីនៅក្នុងហ្នឹងបន្ថែមដើម្បីឲ្យកុមារច្បាស់ពាក្យដែលគាត់ត្រូវចេះហ្នឹងណាគ្រូ So to finish this workshop by talking a little bit more about how we can create an environment that is literacy enriched and that also encourages dialogical reading, but also how parents can maybe help as well. អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូខយពីចប់សិក្ខាសាលាថ្ងៃនេះអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចបង្កើតបរិយាកាសនៅក្នុងថ្នាក់រៀនដែលជំរុញឲ្យកុមារចូលរួមក្នុងការអានជាមួយគ្នាហើយក៏សម្រាប់មិនមែនតែតួនាទីរបស់គ្រូវិញអញ្ចឹងគណៈព្យាបាលក៏គាត់អាចចូលរួមជាមួយនឹងកូនគាត់ដែលប្រើវិធីទាំងអស់នឹងបានដូចគ្នា So generally, a literacy enriched environment is an environment that is has literacy in the classroom, meaning books, you have books and you have card and you have paper, pencil and
and the space allow children to interact with these materials. អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ការបង្កើនការអានរបស់កុមារឲ្យចេះអក្ខរកម្មឬក៏ចេះអក្សរហ្នឹងគឺវាមានពាក្យសំខាន់ណាស់អញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺក្រៅពីចេះ technique ទាំងអស់ហ្នឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូត្រូវចេះបង្កើតបរិយាកាសឲ្យកុមារចូលរួមដូចជាហូតសភៅដែលជំរុញការអានកុមារឲ្យចង់អានហើយនៅក្នុងថ្នាក់រៀនអាចមានសភៅក្រៅពីសភៅអាចមានជាកាត់ពាក្យកតាសឬក៏ខ្មៅដៃទៅលើពណ៌ផ្សេងៗដើម្បីឲ្យកុមារក៏ដូចជាទីកន្លែងផងដែរដើម្បីឲ្យកុមារធ្វើសកម្មភាពទាំងអស់នឹងអនុវត្តផ្ទាល់តែម្ដង And usually typically a kindergarten literacy reached in a classroom has a corner for books. អញ្ចឹងនិយាយថាការពិតជាធម្មតាទៅអ្នករៀនសម្រាប់នៅថ្នាក់រៀនមត្តេយ្យក៏មានតែមានឈុំសម្រាប់ឲ្យកុមារគាត់អានសភៅ And you can also integrate this in dialogical reading into the daily routine and curriculum. And this you can find books that maps with our daily routines and things children do. For example, music. And there's a book engage children with music and engaging with science and daily life routine and food and their eating. So things that you can connect the books with real life. And that is a perfect ways that you can integrate dialogical reading. អញ្ចឹងសម្រាប់ការអានដែលមានជំនួយឬក៏អានជាមួយគ្នាជាមួយគ្រូជាមួយអ្នកព្យាបាលអីហ្នឹងគឺវាសំខាន់ណាស់អញ្ចឹងយើងអាចបង្កើតការអានហ្នឹងជាទម្លាប់របស់កុមារក៏ដូចជាអាចបញ្ចូលការអានហ្នឹងនៅក្នុងកម្មវិធីសិក្សារបស់យើងបានដូចគ្នាព្រោះណាពេលយើងបរិញ្ញាកុមារឲ្យចេះអានជាមួយយើងហ្នឹងគឺយើងត្រូវស្វែងរកសភៅណាដែលស័ក្តិសមជាមួយនឹងកម្រិតសមត្ថភាពរបស់គាត់ហើយតាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ឬក៏ជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ហ្នឹងដូចជាសភៅតាក់ទងនឹងតន្ត្រីតាក់ទងនឹងវិទ្យាសាស្ត្រអីផ្សេងៗដែលគាត់ត្រូវដឹងគឺយើងអាចយកអាសភៅទាំងអស់ហ្នឹងយកមកបរិញ្ញាគាត់អានហើយយកមកផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់កុមារផ្ទាល់តែម្ដង Okay, then the next one is about how can parents and caregivers, so parents and grandparents can support dialogical reading at home. សម្រាប់សំណួរបន្ទាប់ហ្នឹងគឺតាក់ទងនឹងអាណាព្យាបាលម្ដងអញ្ចឹងមិនដឹងទូនទីរបស់គ្រូឥឡូវខ្ញុំមកដល់ទូនទីរបស់អាណាព្យាបាលឬក៏អ្នកមើលថែកុមារក៏ដូចជាយាយតានៅផ្ទះហ្នឹងតើអាចគ្រប់គ្រងឬក៏ជួយកុមារឲ្យអានដោយមានការសន្ទនាជាមួយគ្នាហ្នឹងនៅផ្ទះដោយរបៀបណាជាងអ្នកគ្រូលោកអាចសាកល្បងទៅ element is to have a fixed time so the parents or grandparents can read the book with the kids. Typically, kids enjoy reading before their bedtime. So bedtime sometimes is a great time for children to have a bit of dialogical reading that helps them to calm down, but also it's a perfect time for them to learn as well. Surprising. អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ការណែនាំរបស់គាត់នោះមានន័យថាសម្រាប់យើងនៅផ្ទះវិញអាចជំរុញការអានរបស់កុមារបានគឺអាចចូលរួមអានមួយកុមារហើយកុមារអានហ្នឹងនៅពេលមុនចូលគេងអញ្ចឹងណាគ្រូអាចមុនចូលគេងអញ្ចឹងយើងអាចនាំគាត់អានទៅក៏អាចនិយាយថាសភៈពេលនាំគាត់អានពេលមុនចូលគេងហ្នឹងគឺជាពេលវេលាដែលល្អបំផុតដោយសារតែពេលហ្នឹងគឺជាពេលដែលស្ងប់ស្ងាត់ហើយគឺជាពេលដែលស័ក្តិសមបំផុតដែលយើងអាចនាំគាត់អាន
Second is create a space at home, like a reading corner or the little library at home, or just a shelf for at home or a reading tent at home. So the child knows where to find the books, where when the child gets into this corner, it's time for reading. And that cultivating the children's reading habit at home. អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចទី2គឺតកតងនឹងការបង្កើតទីកន្លែងឬក៏បង្កើតកន្លែងឲ្យកុមារក្នុងការអានអញ្ចឹងនៅផ្ទះយើងអាចបង្កើតជ្រុងមួយសម្រាប់ការអានឲ្យកុមារដាក់សភៅនៅតាមម្ដុំជ្រុងនឹងដើម្បីឲ្យកុមារដឹងកន្លែងគាត់អាចចង់អានគាត់ទៅកន្លែងនឹងហៅសភៅនៅកន្លែងនឹងអានតែម្ដងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបង្កើតភាពងាយស្រួលអញ្ចឹងគឺកុមារគាត់ចង់អាននៃ And the last but not least is different family members can play that roles to have dialogical reading with the kid. It can be mother, father, grandparents, or other members of the family who actually can engage a conversation with the kids about the book. សម្រាប់ចំណុចមួយទៀតអាចថាចំណុចចុងក្រោយគឺតកតងនឹងសមាជិកផ្សេងៗនៅក្នុងគ្រួសារអញ្ចឹងមិនមែនមានថាតបន្ទុកម្ដាយតែម្នាក់ជាអ្នកនាំកូនអានទេអញ្ចឹងអាចជាឪពុកឬក៏យាយឬក៏តាឬក៏បងអីគឺក៏អាចចូលរួមនាំកុមារអាននឹងជាមួយគ្នាដើម្បីបង្កើនឬក៏ជំរុញការអានរបស់គាត់ Please, if you have any questions, feel free to ask here, or if you feel shy, and please send through your organization and let us know. And finally, I thank you very much for your participation. Okay, thank you. អញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចបំពេញក្រោយចប់នឹងក៏បានដែរអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូបើសិនមកមានសំណួរអាចសួរគាត់ឬក៏សួរអង្គភាពអ្នកគ្រូលោកគ្រូតើឬក៏ email សួរគាត់បើសិនមកអ្នកគ្រូលោកគ្រូត្រូវការអាចសួរបានហើយសម្រាប់ link មិញមាននៅក្នុង chat box ហើយខ្ញុំផ្ញើចូលក្រុមដែរអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចចូលបានហើយសម្រាប់ slide បើខ្ញុំទទួលបានខ្ញុំនឹង forward ទៅអ្នកគ្រូលោកគ្រូក្នុងក្រុមហើយអរគុណជឿអ្នកគ្រូលោកគ្រូសម្រាប់ការចូលរួមនៅក្នុងរសៀលនេះ And finally, I have prepared these few reminders, and these are some of the questions to ask yourself when you are preparing for a dialogical reading session. And when you are preparing the dialogical reading session, when you answer those questions, that will help you to design a good sessions with the children. So I will share this reminder here through the chat section, so everybody has the file. Okay. អូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូក៏បង្កើតជាកម្រងសំណួរមួយដែរសំណួរនេះគឺអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចយកទៅឆ្លងចាំខ្លួនឯងបានណាដល់ពេលដែលអ្នកគ្រូលោកគ្រូដាក់រឿងនិទានឲ្យកុមារចូលរួមអានជាមួយអ្នកគ្រូលោកគ្រូអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចមើលសំណួរនេះបានហើយយកមកឆ្លងចាំថាអ្នកគ្រូអានហើយបន្ទាប់មកនឹងយល់ថាក្នុងនោះមានអីដោយសារតើគាត់ញ៉ាជា file តបានបញ្យល់ទេអញ្ចឹងមុននឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូឲ្យកុមារអានសភៅហ្នឹងអ្នកគ្រូលោកគ្រូអាចសួរសំណួរចោះបញ្ចាំងហ្នឹងថាតើសភៅហ្នឹងវាមានអត្ថប្រយោជន៍ប៉ុណ្ណាឬក៏ល្អប៉ុណ្ណាសម្រាប់បញ្ចូលឲ្យកុមារអានអ្នកគ្រូលោកគ្រូអញ្ចឹងគាត់មានផ្ញើនៅក្នុង chat box អ្នកគ្រូលោកគ្រូអាច download បាន Okay, thank you very much, everyone. Thank you for participation. I hope that was helpful and very nice to talk with you all. Yeah, thank you. អញ្ចឹងអរគុណអ្នកគ្រូលោកគ្រូក៏អរគុណអ្នកគ្រូលោកគ្រូសម្រាប់ការចូលរួមស្ដាប់ដែលយើងជិះដាក់នៅថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូលោកគ្រូ Okay, it's just like the comment from Mr. Visna. You said it is good for reading. Yeah, it is like a good point that the reading that can make children to think along the way when they read. Yeah. Thank you, Nick. And let me conclude the session and by thanking our today's speaker, Dr. Yang Ling, for sharing her experience, knowledge with us and sharing practical tools while developing a dialogic reading environment in your classrooms. I hope you will find all these
lessons, techniques useful in your daily practices. អូខេអញ្ចឹងអរគុណច្រើនសម្រាប់ Dr. Yang Ling ដែលគាត់បានធ្វើការចែកម្លែកតទៅនឹងវិធានបទក្នុងការអានចូលរួមដែលមានការចូលរួមពីមនុស្សធំដើម្បីតាក់ទាញឲ្យកុមារអានអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាអ្នកគ្រូនឹងទទួលបានប្រយោជន៍ដូចជាវិធីសាស្ត្រក្នុងការជំរុញការអានឲ្យកុមារតាមរយៈបទបង្ហាញរបស់គាត់ So please join me in thanking our today's speaker, Dr. Yang Ling, again for sharing her knowledge and wisdom with us. Thank you, Dr. Yang Ling. Thank you. And I also would like to thank Soksocom and Ling and one of our colleagues from EDUHK who has been helping us, Brian, in giving us his technical support. So I am also thankful to you all for giving us your time and support. Thank you so much. You are welcome, sir. Thank you too. Okay. Thank you. All right. We are looking forward to see you again in our next session next month, and hopefully we will share the details in the future. Thank you so much, and have a good day or long weekend ahead. Thank you, Dr. Yang Ling. Thank you, Sahid. Con chào cô.